daaih fim ging hnyouv bungx zuov jienv yie. Yie daaih nyei hnoi za'gengh yaac taux faang. Maaih mienh camv oix longc yie naaiv norm mbuox. Meih mbuo haih maiv fienx mborqv domh jaax zungv, caux haih gorngv deic-bung lunx nyei fienx cuotv. Maaih dungx gamh nziex oix zuqc sienx wuonx Ziouv. Setv mueiz nyei hnoi-liemh se maiv gaengh taux. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc gengh siev nzingc. Naaiv deix sic ndorngx haaix zungv oix zuqc cuotv, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi jiex gorn cuotv. Oix zuqc daux gaux bun mbuo haih ginv jienv hnyouv. Maaih deix dorngx yaac buangh zuqc ngorc hnangv. Aengx maaih deix dorngx yaac haih gorngv ndau dongh. Dongh wuonh baengc cuotv yiem gormx naaiv lungh ndiev, dongh gamh nziex sienx dingc njoux Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc gengh nziex nzingc. Naaiv deix sic ndorngx haaix zungv oix zuqc cuotv, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi jiex gorn cuotv. Oix zuqc daux gaux bun mbuo haih ginv jienv hnyouv. Maaih deix dorngx yaac buangh zuqc ngorc hnangv. Aengx maaih deix dorngx yaac haih gorngv ndau dongh. Dongh wuonh baengc cuotv yiem gormx naaiv lungh ndiev, dongh gamh nziex sienx dingc njoux Ziouv Yesu. A'hneiv zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dauh muoz oc. A'hneiv zipv wuov Za'nyuonh fin-saeng duqv bieqc naaiv daaih buangh mbuo mienh muoz yiem ih muonz orqc. Fin-saeng daaih div orqc, wuov ih muonz orqc, lengc jeiv nyei yiem Meiv Guoqv deix fin-saeng ninh mbuo maaih wuic oc, maaih wuic yiem ih hnoi, njang hnoi, hnangv hnoi orqc. Hnangv naaiv nor, liuz lengc jeiv nyei yiem ih muonz orqc, mbuo maaih naaiv Za'nyuonh fin-saeng orqc bieqc daaih njaaux Ging-Sou. Laengz zingh orqc, laengz zingh Za'nyuonh fin-saeng orqc, yietc dauh fin-saeng hnamv haic Tin-Hungh orqc, yaac dengv jienv Tin-Hungh nyei gong zoux yiem Laauv deic yaac wuov fin-saeng yaac gengh maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh orqc, taan Ging-Sou dauh dauh muangx liuz haiz gorngv, o, haih longx haic nor orqc, haih oix haic nor ga'gaeqv. Fin-saeng ninh gengh porv mengh Ging-Sou nor, za'gengh orn hnyouv camv dauh nyei, gengh haih longx hnyouv haic. Ih muonz duqv Za'nyuonh fin-saeng daaih taux caux mbuo naaiv gengh longx hnyouv haic. Laengz zingh. Laaic se jaa haaix gorngv duih mbiungc nor fai Laauv Guoqv duih mbiungc camv haic nor orqc, nduov wuov. Duih mbiungc mv deix camv, mv zeiz Laauv Guoqv hnangv orqc, yiem Taiv-Guoqv yaac duih camv nyei orqc, duqv aav lamh i norm leiz-baaix jiex daaih orqc, duih camv nyei. Liuz ih hnoi yaac fih hnangv nyei orqc, ziangh hnoi duih orqc, yiem naaiv mungv naanc deic yaac fih hnangv nyei orqc. Yie naaiv siang lorh mv baac duih. Laaic nduov wuov, yie ih hnoi nor buatc yie ganh dangh naaiv muoz-ziux jaax laai naaic yie. Weic zuqc nyei norm muoz-ziux naaic, yie dangh jienv a'hmuangx ninh diuh mbiungc hlo haic, a'hnoi lorqc za'gong nzuonx. Ninh naaiv ninh diuh mbiungc hlo haic naaiv, yie geh ndau cie ndortc naaiv, geh cie ndortc nzuonx aqv. Diuh mbiungc liemh nziaaux buonc za'naaic ndutv hnangv mingh cie za'naaic, ndau wuov nganx nyei mbu'ziux nauv benx i nganx mingh. Liuz naaiv ih hnoi duqv siang mbu'ziux. Hnangv naaiv laah bun ziangh hoc ndau wuov fin-saeng gorngv waac zipv deix mienh muoz maah. O, a'jangv hiuv duqv gorngv a'jangv wuov fin-saeng duqv gorngv liuz, mienh muoz haiz nyei haic a'jangv. Duqv daaih mv nangc haiz mv baac laac. Hnangv nor aengx bun o, Zanh fin-saeng oc, aengx gorngv deix wuic buangh waac nyei waac caux mienh muoz yietc nzunc oc. Ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh aengx bun qangx bun ziangh hoc bun yie duqv bieqc daaih aengx buangh mienh muoz-doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Yaac laengz zingh ndau nyei wuov gorqv-laai gorqv-kaeqv bun ziangh hoc yie bieqc daaih aengx caux mienh muoz-doic buangh doic yiem naaiv yietc nzunc. Ndau wuov laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic ndau nyei wuov jangx taux mienh muoz-doic dauh dauh, yaac ndau nyei wuov hnamv jienv gorngv mienh muoz-doic yietc zungv nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih yietc nzunc. Ndau wuov laengz zingh Ziouv. Hnangv nor naaiv jiu tong taux mienh muoz oc, lengc jeiv nyei yiem ih muonz orqc naaiv Ziouv Zanh Yunh fin-saeng bieqc daaih taan liuz Ging-Sou, hnamv jienv hnamv daaih ih ndorm yiem Meiv Guoqv aav dangh mbuo gorngv gaengh njormh, hnamv daaih daaih muangx naaiv baac nziex njormh aqv. Yiem Meiv Guoqv orqc ninh mbuo maaih wuic. Hnangv nor yiem naaiv norm wuic orqc, wuonh gengx fin-saeng oix bungx cuotv ziux cuotv yiem naaiv dienx taaih nor fai gauh kaeqv? Zeiz nyei oc. Se gorngv aav dangh yie mbuo dorngx naaiv nor daaih ninh cuotv aqv lorqc. Yie mbuo dorngx naaiv nor daaih ninh cuotv aqv. Mbuo dorngx naaiv nor mbuo naaiv nduoh norm orqc, dangh nduoh norm ziangh hoc nor daaih haav bung nor se nduoh norm nor haav bung daaih hietc, siec norm hietc norm nyei dorngx lungh ndorm daaih mbuo daaih cuotv norm beiv. Se yiem liuz naaiv ndau wuov laah mienh muoz yiem haav Meiv Guoqv bung mingh bieqc wuic hnangv haaix nor nor mbuox deix mbuo maah orqc, jiez sin daaih mingh wuic fai? Yie buatc dauh baav naaic ninh mbuo gorngv niouv jienv cie go gorx mingh hnangv gorngv mingh siec norm ziangh hoc hietc norm ziangh hoc nor, niouv jienv cie mingh buatc ninh mbuo nqaapv jienv fangx mingh, daaih buatc duqv baengh orn njien-youh lorqc, mingh lorz Tin-Hungh naaic daaih hnangv nor. Ninh mbuo ga'kaeqv buatc ninh mbuo cuotv bungx fangx cuotv daaih orqc, niouv jienv cie cuotv mingh nyei orqc. Zeiz nyei ninh mbuo bieqc wuic nqaapv jienv video oc, gorngv jienv waac mingh oc, gorngv jienv waac mingh. Duqv lui lui nyei orqc. Liuz laengz jeiv nyei ih hnyangx orqc maaih Zanc Fin Fin-Saeng duqv mingh taux naaic wuic liuz, ninh mbuo cingv Zanc Fin Fin-Saeng orqc zunh doz yiem naaic norm wuic nor orqc. Laah, ih hnamv daaih dangh Zanc Fin Fin-Saeng nzuonx maengx nor daaih cingx daaih hniev haic nyei. Buatc, o, gengh se Meiv Guoqv mienh mbuox hnamv Zanc Fin Fin-Saeng dorh jienv mingh, ndau wuov haaix norm dorngx yaac mingh, dorh mingh nyanc hnaangx poux haaix norm dorngx buatc mingh gengh se longx hnyouv haic, duqv buatc za'gengh longx hnyouv haic oc. Zanc Fin Fin-Saeng aac za'gengh maaih hnyouv mingh tov ndau wuov visa duqv i buo nzunc mv duqv, mv baac mv nzunc ninh Tin-Hungh dorh jienv za'gengh benx longx haic ziangh hoc orqc. Ndau wuov yaac Zanc Fin Fin-Saeng duqv mingh taux mienh muoz yaac za'gengh hnamv ninh la'haaix, dorh ninh mingh batc mbiauz yaac maaih, zoux hnyouv yaac maaih, saa lomh yaac maaih, njiec wuom faaux mbong yaac maaih, nyanc hnaangx nyei jauv la'haaix, o, gengh se baac zipv duqv ninh longx gauh lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac hnamv daaih ga'kaeqv, jangx ga'kaeqv gorngv heuc ih muonz Meiv Guoqv nyei mienh bieqc daaih nor mbuox deix oc, daaih ih muonz nor ninh mbuo mingh wuic nor dangx dangx maaih Meiv Guoqv mienh bieqc. Hnangv, yie hnamv daaih mingh wuic ih zanc nor jiez sin daaih lorqc. Weic zuqc ninh mbuo haiz ninh mbuo gorngv ndau wuov laah, ndau wuov haiz ninh mbuo gorngv ih hnyangx nor norm dorngx ninh mbuo maaih internet nyei nor, mv baac hiuv duqv haaix nor zoqc camv mbu'ziex mv hiuv oc. Weic zuqc ndau wuov haaix maaih internet cingx daaih haih bungx duqv cuotv ninh naaiv dienx taaih nor, wuonh gengx fin-saeng ninh cingx daaih haih bungx cuotv naaiv dienx taaih. Naaiv hnangv daaih mienh muoz jiez sin daaih mv bei lorqc, jiez sin daaih nor. Naaiv ga'kaeqv naaiv orqc, Foreign dorc orqc, Foreign Stacy se jaaux yaac duqv bieqc naaiv nyei orqc, naaiv yiem Meiv Guoqv bung orqc, naaiv yaac duqv bieqc naaiv daaih. Caux dangh ndau wuov laah naaiv Nadine Sai Deix orqc, ninh gorngv laengz zingh camv aengx duqv buangh Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx oc. Tov Ziouv gamh ceix en ceix fuqv bun mbuo nor duqv baengh orn nyei. Hiuv duqv gorngv Nadine muoc meih duqv mingh wuic nyei fai duqv mingh wuic mbuox dien mbuo oc, mbuox dien. Nadine naaic zungv zeiz yiem Meiv Guoqv saah, yiem ฝรั่งเศส fai? Yiem ฝรั่งเศส oc. Hnangv naaiv nor, naaiv camv dauh nyei oc, camv dauh mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih yaac orqc fiev waac daaih jiu tong orqc, wuov gorngv taux buangh doic nyei jauv. Dorh Yienh Henry oc, Dorh Yienh Henry yaac duqv bieqc naaiv daaih. Da'yietv naaiv dingc ninh gorngv, yie a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo, laengz zingh ceix fuqv ceix baengh orn bun oc yietc zungv. Dorh yie naaiv da'yietv mv duqv mingh wuic fai oc, fai mingh wuic ih ndorm jiez sin daaih yiem wuov wuic fai oc, mborqv deix nzaangc daaih jiu tong mbuox deix mbuo oc. Aengx caux dauh ndau wuov วราพร แดนเทิดไทย yiem naaiv bun duqv dorv biangh ndau wuov Zanc Yunh fin-saeng oc. Dauh fin-saeng zunh doz, laengz zingh. Aengx caux dauh ndau wuov dauh youz oc, ndau wuov Ngoc Yien, ninh gorngv Ngoc Yien yiem naaiv. Aengx caux dauh Dienh Buv yiem naaiv se laengz zingh oc. Zoih Orn oc, Dangc Zoih Orn yiem naaiv se gengh laengz zingh camv. Maaih ziex dauh nyei, dauh Daax Daax Lotv nor, ดวงใจ ดาวใจ เจริญปรีดานนท์ yiem naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Liuz ga'kaeqv dauh dorc ninh gorngv Foreign Stacy, ninh gorngv fin-saeng mbuo yietc zungv haaix zanc daaih Meiv Guoqv njaaux fai oc. Laengz zingh oc, laengz zingh dorc Stacy se jaax oc, duqv naaic taux oc liuz. Jangx ga'kaeqv gorngv dorh liuz lakv, dorh liuz lakv aqv, jangx ga'kaeqv gorngv jatv njaaux oc, gorngv taux wuov, dorh liuz lakv liuz. Aengx maaih naaiv oc, maaih ziex dauh nyei mienh muoz yaac duqv bieqc naaiv daaih. Caux jienv naaiv dauh Paan Da'gueix oc, yiem Việt Nam Duih Mbiungc Lauh Haic oc, fin-saeng aac, yiem wuov jiex Bắc Sơn Saengv nyei wuov dauh gorx oc, Paan Da'gueix duqv bieqc naaiv daaih jiu tong caux mbuo oc, ga'kaeqv. Ndau wuov Laah Loz Catv yiem naaiv oc, ninh gorngv ninh heuc daux gaux weic deix ninh nyei gong nor, ninh gong nyei jauv oc, Loz Catv. Ninh gorngv tengx mbuo daux gaux weic oc. Liuz nor cingx jangx ndau wuov, meih gorngv ndau wuov Fou Linh fai Stacy se jaax oc. Hiuv duqv daaih muoz oc, se gorngv meih mingh buangh ndau wuov Zanc Fin fin-saeng naaiv, meih lomh ninh la'mbuoqc nor buatc yie lorqc, yie zorqv nyei hnyouv dapv jienv ninh la'mbuoqc nyei. Daaih jienv mingh aqv, mbuo mv duqv mingh, mbuo bun jienv hnyouv gan jienv mingh. Laengz zingh oc. Ok. Hnangv naaiv laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, yietc zungv a'hneiv nyei oc, a'hneiv zipv mbuo bieqc naaiv daaih ih muonz oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv norm ziangh hoc buangh deix mbuo hnangv naaiv oc, mienh muoz. Liuz laengz jeiv nyei mangc gaax oc, maaih hnyouv mborqv deix daaih jiu tong deix fai oc, oc, maaih hnyouv fienx fai oc, jiu tong deix, mv gunv mbuo yiem Taiv deic, Laauv deic oc, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, yiem Canada, Faa^lang^se fai yiem norm-norm dorngx oc, mborqv deix nzaangc daaih jiu tong caux mbuo mienh muoz oc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh camv oc, yiem ih muonz mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih weic juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou. Hnangv naaiv norm ziangh hoc mbuo juix norm ziangh hoc bun Janx Nyungc fin-saeng oc, ndaangc mbuo oix jiez gorn juangc jienv hoqc ih muonz nyei houx-dauh, mbuo daux gaux weic deix i ziex norm houx-dauh oc, laengz jeiv nyei mienh muoz dongh ninh mbuo fiev daaih bun mbuo juangc jienv daux gaux weic ga'kaeqv. Laengz zingh oc, laengz zingh daaih naaiv Ndin Saeqv Deix oc, ninh gorngv ninh duqv mingh, ninh duqv mingh, ninh haiz gauh-fiqv haic, hnangv mbuo haiz gauh-fiqv haic, duqv mingh nor. Yiem Faa^lang^se oc, yiem Faa^lang^se Ndin nor. Aengx caux น้องรักไทย oc, รักไทย yiem โคราช ninh gorngv ขอบคุณพระเจ้าครับ รักไทย น้องรักไทย ziangh horngh haic. Ok, hnangv nor, laah mangc gaax bun ziangh hoc fin-saeng fai maah. Hnangv nor, zengv aqv, hnangv norm ziangh hoc oc, tov wuov ceng daux gaux weic deix yiem naaiv da'yietv dauh oc, Bienh Waanc En. Ninh gorngv tov daux gaux weic ninh nyei m'sieqv dorn oc, ninh sieqv dorn benx deix nqorngv-famv nyei baengc oc. Hnangv naaiv nor maaih qangx ninh gorngv waac ga'qiex beqv fai maaih qangx ninh gorngv waac nangc nzang fai ga'qiex beqv haih mborqv mienh oc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic oc, tov daux gaux weic naaiv Bienh Waanc En oc nyei m'sieqv dorn. Mienh muoz mbuo haiz mbuo yaac fih hnangv nyei jangx taux oc, daux gaux weic. Aengx caux yietc dauh oc, naaiv ninh heuc Saan Gueix nor oc, Saan Gueix ninh butv baengc yiem wuov nyaah, yiem wuov nyaah oc, gu'nyuoz mv hiuv duqv gorngv benx haaix nyungc baengc, mbuo yaac zuqc aengx mingh paaix nor oc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic naaiv oc, weic naaiv dauh Saan Gueix nor. Jangx caux jienv maaih yietc dauh wuov Loz nor, Loz ninh tov daux gaux weic deix oc, ninh se daav nyaanh daav jiem nyei mienh oc. Hnangv naaiv nor se gorngv maaih qangx maaih ziangh hoc oc, ninh gan mienh daav, se gorngv mienh dorh nyaanh daaih fai dorh ga'naaiv daaih bun ninh daav, ninh cingx daaih duqv gong duqv nyaanh nyungc. Hnangv naaiv nor deix caamx ziex maaic wuov ninh mbuo nyei poux maaic mv nangc duqv fai nor ninh ndortv gong nor mv nangc maaih gong zoux. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic oc, daux gaux weic ninh haih maaih gong zoux oc, weic zuqc mbuo ndorm muonz hnoi-hnoi mbuo yaac qiemx zuqc nyanc hopv nyei oc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic oc. Hnangv naaiv nor, nor se juix norm ziangh hoc oc bun laah zuqc gaengh ndau wuov maaih dauh, jaa, tipv dauh ndau wuov heuc ndau wuov Laanh zinh ndaangc mbuo zanc-zanc daux gaux weic ndiev waac za'gengh baac ninh fiev njiec naaiv. Dongh ndau wuov 15 wuov, yiem ndau wuov Janx-Zei wuov, ninh nyei fun heuc Wuonh Fuqv orqc, ninh fun heuc Wuonh Fuqv, ndau wuov zuqc cie zong wuov. Naaiv heuc mbuo daux gaux weic deix nor orqc. Hnangv nor daux gaux weic deix ninh nyei fun hnamv daaih mv baac longx deix, mv baac corc aengx maaih camv norm dorngx corc mv gaengh longx nyei. Naaiv mbuo daux gaux duqv camv nzunc nor, mv baac aengx wuov tov mbuo daux gaux borqv jienv mingh orqc. Dongh dauh 15 oc, yie mbuo daux gaux weic meih nyei fun heuc ndau wuov Wuonh Fuqv nor. Wuonh Fuqv se benx yietc dauh gu'nguaaz-fun fu'jueiv faix nyei orqc, faix nyei dorn liuz ninh zuqc cie zong liuz bueix jienv ndie-sai biauv nyei ih zanc. Mv hiuv duqv gorngv se yiem jienv ndie-sai biauv fai hnangv haaix nor orqc. Hnangv naaiv nor, jiu norm ziangh hoc bun cing daux gaux oc. Nyei nor mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux orqc, norm ziangh hoc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, yiem hlang nyei Ziouv, yie ceng yaac taaih meih. Meih ganh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Ziouv Tin-Hungh benx hlo jiex nyei Ziouv, dongh hnyouv ndaauv, hnamv mienh, korv-lienh mienh. Ziouv Tin-Hungh, laengz bun Ziouv nyei ndoqc Dorn njiec daaih weic yie mbuo nyei zuiz, weic yie mbuo nyei baengc, weic yie mbuo nyei kouv naanc, weic yie mbuo nyei zeqc naanc. Yietc zungv Ziouv ganh laengz ndaam nzengc yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Ziouv aac, meih hnamv yie mbuo nyei yietc zungv hnyouv. Meih laengz siev meih nyei maengc weic yie mbuo. Hnangv naaic norm ziangh hoc yie mbuo jangx taux naaiv deix mienh muoz, yie mbuo jangx taux da'yietv dauh Waanc En, ninh nyei m'sieqv dorn maaih m'nqorngv-famv nyei baengc. Ziouv aac, tov meih hluo taux ninh nyei m'nqorngv-famv. Tov Ziouv longc Ziouv maaih qaqv nyei buoz hluo ninh nyei m'nqorngv-famv, hluo ninh nyei m'nqorngv, bun ninh haih duqv zorc longx yiem ninh nyei m'nqorngv-famv gu'nyuoz, dongh ninh benx maiv nzang nyei baengc fai maaih ziangh hoc hnangv maiv tong fai. Naaiv deix yietc zungv baengc yie mbuo kaux Ziouv Yesu nyei qaqv, yie mbuo yaac dengv Yesu nyei mbuox bun ninh haih duqv zorc longx. Yie mbuo yaac jangx taux naaiv dauh Saan Gueix. Ziouv aac, ninh nyei nzuih mun fai nyaah mun benx yiem nzuih nyei baengc. Yie mbuo kaux meih Ziouv Yesu Giduc nyei qaqv bun ninh fih hnangv nyei duqv zorc longx. Maiv gunv ninh oix zuqc paaix fai, yaac tov Ziouv Tin-Hungh bun za'eix ndie-sai, bun ndie-sai haih zaah duqv buatc, zaah duqv hiuv gorngv ninh nyei baengc, yiem nzuih nyei baengc benx haaix nyungc baengc, yaac bun ndie-sai maaih za'eix lorz duqv horpc ndie daaih zorc bun ninh haih longx siepv fai bangc Ziouv nyei qaqv, yiem Yesu nyei qaqv bun ninh yaac haih duqv longx siepv-siepv nyei oc Ziouv aac. Yie mbuo yaac jangx taux naaiv dauh gorx fih hnangv nyei loz, ninh nyei ndeic nyei wuov lorz nyanc nyei jauv fai lorz nyanc nyei ziex nyungc fai ninh zoux nyei gong, Ziouv aac, ninh benx daav nyaanh nyei mienh. Se gorngv maaic nyaanh nyei mienh maaic nyaanh maiv cuotv, ninh mbuo zoux nyei gong ziouc haih dingc. Hnangv naaic tov kaux Ziouv nyei qaqv, Ziouv ganh bun maaih qiemx longc nyei mienh, maaiz nyei mienh bieqc camv nyei yiem ninh mbuo maaic nyaanh nyei poux fai maaic siou-setv nyei poux, weic bun maaih mienh longc, weic bun ninh mbuo daav nyei nyaanh fai zoux nyei gong haih duqv maaic cuotv, bun ninh mbuo haih maaih gong zoux, haih maaih zinh nyaanh daaih yungz hmuangv doic. Yie mbuo tov kaux Ziouv oc. Ziouv jangx jienv yaac ceix fuqv bun naaiv dauh gorx loz naaiv, caux jienv naaiv dauh dorc ndeic nyei wuov m'feix ninh nyei fun zuqc cie zong fai cie ngaanc zuqc bueix jienv yiem ndie-sai biauv daaih lauh haic aqv. Ziouv aac, yie mbuo yaac korv-lienh ninh, hnamv taux ninh zuqc diev mun nyei jauv yiem ndie-sai biauv gu'nyuoz. Ziouv aac, tov meih hluo taux ninh nyei sin zaangc naaiv norm dorngx, dongh wuov cie ngaanc zuqc fai zong zuqc ninh mun nyei dorngx. Ziouv ganh sung buoz hluo yaac zorc longx, bun ninh nyei sin zaangc haih siepv-siepv nyei duqv tuix longx, zorc longx nzengc, bun ninh haih duqv cuotv ndie-sai nyei biauv aengx benx mienh longx mienh. Ziouv aac, benx meih nyei fu'jueiv, benx meih nyei naamh nyouz, tov meih nyei qaqv tengx zorc longx naaiv dauh gu'nguaaz-fun yiem Ziouv nyei nza'hmien, bun ninh duqv zipv Ziouv nyei qaqv oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih, laengz zingh meih hnamv yie mbuo. Yie mbuo sienx gorngv Ziouv oix weic naaiv deix gorx-youz bun ninh mbuo haih duqv zipv Ziouv nyei qaqv yaac haih duqv zorc longx. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Norm ziangh hoc yie mbuo yaac oix koi ziangh hoc juangc jienv hoqc hiuv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei Ging-Sou waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo yietc zungv, yie mbuo i buo dauh yiem naaiv gorngv Ziouv nyei waac fai caux jienv muangx nyei mienh yietc zungv, Ziouv ganh koi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih zipv haih zaeng longc naaiv deix waac yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, dorh ninh mbuo, njaaux ninh mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv gorngv caux dauh dauh muangx nyei mienh. Oc, yie mbuo dor-ziec Ziouv, juix norm ziangh hoc bun Ziouv dorh. Daux gaux yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, ceng fei fin-saeng duqv daux gaux div mbuo oc, daux gaux weic naaiv deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Naaiv mienh muoz mbenc ziangx fai mbenc ziangx nor oc, laengz jeiv nyei hnangv ih muonz mbuo haaix dauh ziangx mbuo duqv jiez gorn juangc jienv gorngv taux nor oc, ih muonz oc fin-saeng oix daaih dorh mbuo juangc jienv mangc ih nor haaix dauh gorngv taux nzutv zunv nor heuc aapv ei hnyouv sie nor, mv baac aav dangh mbuo mangc gaax fin-saeng porv mengh ndaauv nyei mangc gaax hnangv haaix nor porv mengh bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv ih muonz nyei hoc-dauh orqc. Hnangv naaiv nor, ok. Bun ziangh hoc fin-saeng. Liuz nor laah, ndau wuov yie hnamv daaih ndau wuov San Nyaam ninh yiem wuov mingh weic nyei, hiuv duqv San Nyaam mingh weic nyei, San Buv Nyaam mingh weic ninh gorngv ninh mv baac bieqc naaiv daaih nor se laengz zingh hiuv duqv gorngv wuov weic naaiv mienh mv baac muangx duqv nyei oc. Hnangv nor laah mbuo bun norm ziangh hoc fin-saeng, bun ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng. Ndau wuov zorqv yie mienh muoz-doic yietc zungv oc duqv bieqc daaih juangc jienv muangx yiem naaiv dienx taaih gu'nyuoz. Dor-ziec mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo aengx duqv buangh doic yietc nzunc yiem naaiv. Hnamv jienv gorngv mienh muoz-doic yietc zungv yiem longx nyei, yie mbuo ganh yaac yiem longx nyei oc. Yie yiem Laauh Guoqv, ndau wuov duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv ih muonz. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ndau wuov duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem ih muonz. Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, mbuo yiem jienv da'nyeic wuov aapv eix hnyouv sie nyei lungh ndiev. Weic zuqc naaiv norm ziangh hoc mbuo yiem jienv aapv eix hnyouv sie nyei lungh ndiev. Se gorngv mbuo nyei lingh wuonh hnyouv sie nor, mbuo oix doqc Ging-Sou, mbuo oix lorz Tin-Hungh, mbuo oix muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo oix hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv, mbuo oix buoqc zaangc zoux leiz-baaix fu-sux Tin-Hungh. Mv baac mbuo ih zanc maaih mienh camv nyei, mv zeiz ndau wuov lingh wuonh hnyouv sie, mv baac benx aapv eix hnyouv sie. Se gorngv aapv eix hnyouv sie nyei mienh se aapv eix oix lorz nyungc-nyungc, aapv eix oix zoux nyungc-nyungc, zoux dongh wuov dorngc Tin-Hungh nyei jauv, zoux dongh wuov mv horpc Tin-Hungh nyei jauv. Weic zuqc aapv eix hnyouv sie nyei ziangh hoc zoux bun mienh leih go Tin-Hungh, zoux bun mienh ndau wuov mingh lorz jauv zoux dorngc Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo juangc jienv muangx Ging-Sou yiem norm ziangh hoc. Mbuo juangc jienv mangc mbuo nyei Ging-Sou yiem Cuotv I^yipv Ging-Sou, Cuotv I^yipv Ging-Sou 32 zaang da'yietv taux da'luoqc yiemc. Mbuo juangc jienv mangc naaiv deix Ging-Sou oc. Yiem naaiv Cuotv I^yipv Ging-Sou 32 zaang da'yietv taux da'luoqc yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Baeqc fingx buatc Mose yiem wuov mbong lauh haic, maiv njiec, ninh mbuo ziouc gapv zunv gorngv mbuox Aalon, Daaih maah! Zeix dauh zienh nyei fangx yienx yie mbuo nyei jauv maah! Dorh yie mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung wuov dauh Mose ong, yie mbuo maiv hiuv duqv jiex haaix mi'aqv. Aalon mbuox ninh mbuo, Zorqv meih mbuo nyei auv, meih mbuo nyei dorn, meih mbuo nyei sieqv dangh jienv nyei m'normh hiun daaih bun yie. Zuangx mienh ziouc zorqv ninh mbuo nyei m'normh hiun dorh daaih bun Aalon. Aalon zorqv naaiv deix m'normh hiun dox dauh jiem-ngongh dorn aengx longc jaa-sic ndingh ziangx. Zuangx mienh ziouc gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aac, dorh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nyei zienh dongh naaiv aqv. Aalon buatc hnangv naaiv nor, ninh ziouc ceix norm ziec-dorngh yiem jiem-ngongh dorn nyei nza'hmien maengx yaac gorngv, Njang hnoi mbuo jiex norm zipv houc Ziouv. Da'nyeic ndorm baeqc fingx jiez sin nziouv nyei dorh saeng-kuv daaih buov ziec yaac fongc horc ziec weic jiu tong. Ziec liuz ninh mbuo zueiz jienv nyanc, zueiz jienv hopv, jiez sin daaih yiem wuov saanx. Aamen. Hnangv naaic mbuo duqv buatc taux da'nyeic wuov I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh, ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Dongh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung wuov zanc zoux nouh ndongc haaix nyei kouv, dongh ninh mbuo zuqc kouv nyei ziangh hoc, ninh mbuo haiz mv maaih jauv cuotv aqv. Ninh mbuo hiuv duqv maaih nduqc dauh dongh ninh mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, yaac dongh ninh mbuo zaangc nyei Tin-Hungh haih tengx duqv ninh mbuo. Hnangv naaic ninh mbuo ndorm muonz dongh zuqc I^yipv Janx hoic ninh mbuo kouv nyei ziangh hoc, ninh mbuo njiec qaqv nyei heuc lorz Tin-Hungh. Liuz nor Tin-Hungh yaac muangx haiz ninh mbuo heuc jienv nyei qiex, haiz ninh mbuo nyei kouv naanc. Liuz Tin-Hungh ceix daaih ginv yietc dauh se mbuox heuc Mose. Ninh ganh yaac benx yietc dauh ndau wuov I^saa^laa^en Mienh, mv baac ninh yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, ninh daix dauh I^yipv Mienh liuz ziouc gamh nziex I^yipv Hungh zorqv ninh. Hnangv naaic ninh ceix daaih biaux cuotv mingh, liuz mingh benx yietc dauh ndau wuov uix ba'gi yungh nyei mienh. Liuz nqa'haav Tin-Hungh muangx haiz I^saa^laa^en Mienh nyei kouv naanc, ninh ziouc mingh heuc Mose daaih dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Hnangv naaic, Mose, dongh Tin-Hungh caux Mose gorngv nyei ziangh hoc, Mose gorngv ninh gorngv waac mv mbiaangc, ninh mv maaih cong-mengh, ninh mv haih gorngv. Hnangv naaic Tin-Hungh gorngv, Meih mv zuqc nzauh heix. Aengx maaih dauh haih tengx duqv meih se meih nyei gorx, Aalon. Hnangv naaic, ndeic nyei wuov, Mose ceix daaih heuc Aalon caux jienv ninh daaux nqaang mingh lorz ndeic nyei wuov Faalo Hungh weic tov bungx I^saa^laa^en Mienh cuotv. Mv baac Faalo Hungh hnyouv ngaengc. Taux ndeic nyei wuov, Tin-Hungh bun I^yipv Mienh zuqc buangh 10 nyungc ndeic nyei wuov zeqc naanc liuz, I^yipv Hungh ceix daaih laengz bungx I^saa^laa^en Mienh cuotv. Ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung zuqc zoux nouh 430 hnyangx. Ninh mbuo yiem naaic ndongc naaic nyei kouv, ninh mbuo heuc lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh bun Mose mingh dorh ninh mbuo cuotv daaih. Ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung biaux cuotv daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo suiv jienv mingh taux Sinaai Mbong-juoqv. Mingh taux Sinaai Mbong nyei ziangh hoc, ninh mbuo dingh jienv Sinaai Mbong, mbong-juoqv nyei ndeic nyei wuov deic-bung-huaang nyei dorngx. Yiem naaic, Tin-Hungh yaac heuc Mose faaux Sinaai Mbong mingh buangh ndeic nyei wuov Tin-Hungh. Hnangv naaic ndeic nyei wuov Mose duqv faaux mingh yiem Sinaai Mbong buangh Tin-Hungh 40 hnoi nyei ziangh hoc. I^saa^laa^en Mienh yiem ndiev mbong-juoqv, ninh mbuo 40 hnoi hnangv ninh mbuo mv buatc Mose, ninh mbuo ziouc laaic duqv gorngv Mose dongh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv wuov dauh ong. Ninh mbuo gorngv, Ih zanc yie mbuo mv hiuv duqv gorngv dorh yie mbuo cuotv I^yipv wuov dauh Mose ong jiex haaix mi'aqv. Mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh hnangv naaiv gorngv liuz, ninh mbuo tov mbuox Aalon ndeic nyei wuov aengx zeix dauh zienh fai ndeic wuov zoux yietc dauh zienh daaih weic dorh ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo yiem I^yipv cuotv daaih liuz, ninh mbuo se gorngv mv maaih Mose caux ninh mbuo yiem, mv maaih Mose dorh ninh mbuo nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv aengx zuqc hnangv haaix nor mingh wuov douc, hnangv haaix nor mingh haaix. Hnangv naaic ninh mbuo tov Aalon zoux dauh zienh weic dorh ninh mbuo. Hnangv naaic, Aalon yaac za'gengh muangx jienv ninh mbuo nyei waac. Aalon ziouc gorngv mbuox daaih tov ninh wuov deix mienh, heuc ninh mbuo mingh mbuox, mingh zorqv ninh mbuo nyei auv, ninh mbuo nyei dorn, ninh mbuo nyei sieqv nyei siou-setv, m'normh hiun, lo haaix, ninh mbuo nyei jiem, ninh mbuo nyei nyaanh, ndeic nyei wuov dorh daaih bun ninh. Hnangv naaic ndeic nyei wuov baeqc fingx yaac za'gengh gaanv jienv dorh naaiv deix siou-setv daaih bun Aalon. Aalon ziouc dox duqv dauh ndeic wuov jiem ngongh dorn daaih, liuz yaac longc jaa-sic ndingh ziangx zorng ziangx nzengc. Liuz bun I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo ziouc lomh nzoih heuc jienv gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aac, dorh mbuo cuotv I^yipv wuov dauh zienh se dongh naaiv aqv. Hnangv naaic ninh mbuo yiem norm ziangh hoc 40 hnoi hnangv ninh mbuo mv buatc Mose, ninh mbuo nyei hnyouv za'naaic tiuv nzengc mi'aqv. Ninh mbuo ziang naaic liemh zeih la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo ziang naaic liemh zeih tiuv hnyouv daaih zoux dorngc Tin-Hungh, tiuv hnyouv daaih ngaengc Tin-Hungh. Dongh wuov Tin-Hungh yienx jienv ninh mbuo yiem I^yipv cuotv daaih wuov zanc, lungh hnoi Tin-Hungh yaac benx ndeic nyei wuov mbuonx ndiouh weic dorh jauv ninh mbuo. Lungh muonz zanc Tin-Hungh yaac benx douz-ndiouh dorh jauv ninh mbuo. Mv baac yiem naaic 40 hnoi gu'nyuoz nyei ziangh hoc mv buatc Mose hnangv, ninh mbuo ziang naaic la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv, yaac la'kuqv Mose dorh ninh mbuo nyei, njaaux ninh mbuo nyei jauv mi'aqv. Ninh mbuo ziouc jiez gorn ngaengc Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc jiez gorn aengx mingh zaangc ganh nyungc zienh, dorh ngongh dorn daaih div jiex Tin-Hungh, dorh daaih zaangc, dorh daaih baaix, liuz dorh daaih ceng. Mbuo buatc ninh mbuo hnangv naaiv baaix, hnangv naaiv zaangc, ninh mbuo muangx Aalon nyei waac. Aalon buatc zuangx mienh a'hneiv haic dongh ninh ndeic nyei wuov dox daaih nyei jiem ngongh dorn. Liuz ninh ziouc gorngv mbuox zuangx mienh gorngv, Njang ndorm mbuo oix jiex norm zipv weic houc dongh mbuo nyei dauh ngongh dorn benx mbuo nyei ziouv. Liuz hnangv naaic, ndeic wuov zuangx mienh za'gengh a'hneiv haic. Diec ndorm nziouv nyei hnangv, ninh mbuo ziouc jiez sin daaih dorh jienv saeng-kuv daaih buov ziec bun m'dauh ngongh dorn. Liuz yaac yiem wuov nyanc, yiem wuov hopv, yiem wuov saanx, ninh mbuo ziang naaic la'kuqv Tin-Hungh nzengc mi'aqv. Hnangv naaic, naaiv mbuo buatc taux dongh wuov baamh mienh hnyouv ngaengc nyei jauv, baamh mienh ndau wuov la'kuqv Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Hnangv naaic, ih muonz yie oix gorngv taux naaiv deix Ging-Sou se mv zeiz oix dorh I^saa^laa^en nyei gouv, I^saa^laa^en biaux deic-bung nyei gouv daaih njaaux mbuo fai bun mbuo hiuv. Mv baac ih muonz yie oix dorh daaih mbuox mbuo nyei Ging-Sou se dorh daaih mangc gaax mbuo hnangv haaix nor longc. Liuz naaiv deix Ging-Sou maaih haaix nyungc a'leiz hnangv haaix nor njaaux taux mbuo yiem ih muonz mbuo juangc jienv muangx Ging-Sou nyei mienh. Yiem naaiv mbuo duqv buatc gorngv da'yietv nyungc se baeqc fingx hnyouv ngaengc. Baeqc fingx hnyouv ngaengc, liemh zeih la'kuqv Tin-Hungh. 40 hnoi gu'nyuoz hnangv ninh mbuo yaac zuov maiv duqv. Liemh 40 hnoi hnangv ninh mbuo yaac zuov maiv duqv Mose njiec, ninh mbuo ziouc gaanv jienv zoux dorngc Tin-Hungh. liemh zeih ziouc zoux dorngc Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh. Liuz hnangv naaic deix nyei wuov, mbuo yaac buatc cing yiem naaiv. Da'yietv se maaih baeqc fingx. Baeqc fingx se dongh wuov deix I^saa^laa^en Mienh benx gorn weic ngaengc Tin-Hungh, weic zoux dorngc Tin-Hungh. Liuz da'nyeic mbuo yaac buatc maaih yietc dauh se benx bieiv zeiv nyei mienh, se Aalon. Hnangv naaic, baeqc fingx jiez gorn ngaengc Tin-Hungh. Bieiv zeiv se dongh Aalon, ninh caux jienv Mose yiem gorn taux setv mueiz. Yiem gorn wuov zanc hnangv haaix nor mingh tov Faalo Hungh, hnangv haaix nor duqv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo i dauh mbu'ndongx, yangh deix nyei wuov Mose nyei biaav-mbiaac fai yangh ziex nyungc yiem ninh mbuo gorngv nyei waac. Mv baac dongh mv norm ziangh hoc 40 hnoi gu'nyuoz naaiv, Mose mv yiem hnangv, Aalon yaac caux jienv baeqc fingx ziang naaic la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Aalon ganh yaac caux jienv baeqc fingx ziang naaic ngaengc Tin-Hungh, zoux dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Zuov wuov nor horpc zuqc Aalon naaic ninh maiv muangx baeqc fingx tov nyei waac. Mv gunv Mose mv yiem, mv baac ninh horpc zuqc nzipc jienv deix nyei wuov Mose nyei zaux-mbiec mingh, aengx borqv jienv Mose nyei gong, hnangv haaix nor lorz Tin-Hungh, hnangv haaix nor jiu tong Tin-Hungh, hnangv haaix nor naaic Tin-Hungh aqv, hnangv haaix nor aengx mingh wuov douc, hnangv haaix nor haih bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, mingh duqv taux Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo nyei deic-bung. Mv baac Aalon ganh ninh ziang naaic la'kuqv, maiv borqv Mose nyei zaux-mbiec. 40 hnoi gu'nyuoz hnangv, ziang naaic ninh nyei sienx fim, ninh nyei hnyouv yaac tiuv nzengc. Ziang naaic muangx baeqc fingx tov nyei waac, ziouc ei jienv baeqc fingx nyei waac zoux, ziang naaic ngaengc Tin-Hungh, zoux dorngc Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo duqv buatc taux naaiv deix Ging-Sou njaaux mbuo ih zanc nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei. Mbuo maaih mienh camv nyei sienx Ziouv Yesu Giduc yiem mv gitv lungh ndiev. Mbuo maaih mienh camv nyei, mbuo yaac zuov mv duqv Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, gaanv jienv zoux dorngc, gaanv jienv deix nyei wuov ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv deix I^saa^laa^en Mienh, liemh 40 hnoi hnangv, zuov mv duqv Mose yiem Sinaai Mbong njiec, ninh mbuo gaanv jienv tiuv hnyouv ngaengc Tin-Hungh, zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo ih zanc ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Mbuo haiz Ziouv Yesu laengz waac gorngv, maaih norm hnoi ninh aengx oix daaih zipv sienx ninh nyei mienh. Mv baac mbuo sienx nyei mienh maaih camv nyei, mbuo zuov mv duqv taux norm hnoi, zuov mv duqv taux dongh wuov Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, zuov mv duqv buatc Ziouv Yesu nyei hmien, aeqv, gaanv jienv baamz zuiz, gaanv jienv zoux dorngc, gaanv jienv ngaengc Tin-Hungh nyei eix. Dongh Tin-Hungh njaaux mbuo nyei jauv, mbuo ziang naaic la'kuqv nzengc, mbuo ziang naaic mv oix zoux ei Tin-Hungh njaaux nyei waac, liuz ei ganh nyei hnyouv zoux, ei ganh nyei apv eix mingh lorz naaiv baamh gen, zunc naaiv baamh gen, gan jienv baamh gen nyei jauv mingh. Hnangv naaic, naaiv mbuo buatc cing gorngv deix nyei wuov I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo 40 hnoi ninh mbuo zuov mv duqv. Ih zanc mbuo fih hnangv nyei, mbuo nyei Ziouv laengz ziangx waac gorngv maaih norm hnoi ninh aengx oix daaih zipv mbuo. Mv baac maaih mienh camv nyei sienx daaih ninh mbuo zuov mv duqv taux dongh wuov Ziouv daaih nyei hnoi, ninh mbuo ziang naaic gaanv jienv zoux dorngc Tin-Hungh, gaanv jienv baamz zuiz ngaengc Tin-Hungh. Liuz yaac mv daan deix nyei wuov sienx benx jiu-baang mienh hnangv. Yiem naaiv mbuo buatc maaih baeqc fingx, liuz yaac buatc maaih bieiv zeiv. Bieiv zeiv se Aalon. Hnangv naaic, mbuo ih zanc hnoi fih hnangv nyei, maaih jiu-baang mienh dongh wuov benx pou-tong nyei, sienx Yesu daaih benx zoux leiz-baaix, buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv, maiv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, benx jiu-baang nyei pou-tong mienh. Liuz yaac maaih bieiv zeiv fih hnangv nyei. Yiem ih zanc mv gitv lungh ndiev naaiv, maaih deix benx bieiv zeiv mv baac hnangv Aalon nor, mv gunv ga'ganh benx yietc dauh dongh wuov njaaux jiex ganh dauh, njaaux jiex jiu-baang mienh, benx jiex fin-saeng fai benx jiex bieiv zeiv yiem jiu-baang, dorh jiu-baang fai njaaux mienh, mv baac haih tiuv hnyouv daaih zoux dorngc Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh. Maaih mienh camv nyei dongh wuov ga'ganh benx yietc dauh dongh wuov njaaux jiex ganh dauh gorngv, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbuo oix zuqc zuov jienv mbuo nyei Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi yiem fatv aqv. Dongh njaaux naaiv nyungc waac, gorngv naaiv nyungc waac nyei mienh, maaih camv nyei ninh mbuo ganh daaux nqaang daaih zoux dorngc hnangv Aalon nor. Maaih camv nyei ninh mbuo ganh tiuv hnyouv daaih zoux dorngc hnangv Aalon nor. Maaih camv nyei ninh mbuo ganh daaux nqaang daaih ndortv njiec mingh benx yietc dauh dongh wuov hnangv jiu-baang mienh zoux dorngc wuov nor. Bieiv zeiv mienh maaih camv nyei hnangv nor ndortv njiec mingh hnangv Aalon wuov nor, zoux dorngc Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh njaaux jiex nyei waac, la'kuqv Tin-Hungh zoux jiex nyei mbuoqc horngh sic. Ga'ganh zungv benx yietc dauh dongh wuov njaaux jiex ganh dauh, heuc ganh dauh oix zuqc ging hnyouv, heuc ganh dauh oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc baix fim. Mv baac nqa'haav yiem mv gitv lungh ndiev nyei ziangh hoc maaih mienh camv nyei benx bieiv zeiv nyei mienh hnangv Aalon nor ndortv njiec, hnangv Aalon wuov nor zuqc baamz zuiz, zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic mbuo oix zuqc faix fim camv nyei yiem naaiv mv gitv lungh ndiev, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv oix daaih nyei hnoi naaic ninh za'gengh laengz liuz waac naaic ninh za'gengh oix daaih. Mv gunv ih zanc mbuo mv gengh buatc ninh nyei hmien, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh laengz nyei waac naaic ninh mv bungx ndortv. Liuz maaih norm hnoi mbuo za'gengh oix duqv buatc ninh nyei hmien nyei. Hnangv I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Mose haaix zanc njiec, yaac mv hiuv duqv gorngv aengx duqv buatc Mose nyei fai. Dongh ninh mbuo baamz zuiz mingh wuov zanc, Tin-Hungh buatc I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz. Tin-Hungh caux Mose yiem wuov Sinaai Mbong, Tin-Hungh ziouc gorngv mbuox Mose gorngv, Meih gaanv njiec aqv. Ih zanc baeqc fingx yietc zungv yiem ndiev baamz zuiz mi'aqv. Ninh mbuo dox ngongh dorn daaih div yie, dongh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv wuov dauh. Meih gaanv njiec mingh mangc ninh mbuo. Hnangv naaic, Mose cingx daaih yiem mbong njiec daaih wuov zanc, njiec daaih taux buatc baeqc fingx yietc zungv za'gengh hnangv naaic zoux, dox duqv ngongh dorn daaih yiem wuov nyanc, yiem wuov houc naaiv dauh ngongh dorn. Ninh qiex jiez haic, dongh ninh nyei buoz bouh jienv Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc, yietc kuaaiv la'bieiv, dongh Tin-Hungh ganh nyei buoz fiev daaih nyei 10 diuh lingc. Dongh ninh buatc baeqc fingx hnangv nor baamz zuiz wuov zanc, ninh qiex jiez haic cingx daaih zorqv la'bieiv zong njiec wuov ndau, zoi njiec wuov ndau, la'bieiv za'naaic mbaaix zoux i kuaaiv. Hnangv naaic, naaiv mbuo da'nyeic wuov duqv buatc taux gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Mose haaix zanc njiec, ninh mbuo mv buatc Mose nyei hmien nyei ziangh hoc ninh mbuo huaang jienv baamz zuiz. Hnangv naaic ih zanc mbuo maaih mienh camv nyei fih hnangv nyei hnangv nor. Mbuo mv gengh buatc Yesu nyei hmien, mbuo za'naaic huaang jienv baamz zuiz, gaanv jienv baamz zuiz. Mienh muoz-doic aac, se gorngv Ziouv Yesu liemh zeih hinc cuotv daaih nor, mbuo hnamv daaih hnangv haaix nor? Se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh wuov mbuo ndorpc njiec nyei mienh, benx yietc dauh dongh wuov mbuo zoux dorngc nyei mienh, hnangv wuov deix I^saa^laa^en Mienh. Wuov deix I^saa^laa^en Mienh weic ninh mbuo baamz zuiz, hnangv naaic ninh mbuo dongh Mose njiec daaih da'nyeic ndorm hnangv, ninh mbuo yiem naaic I^saa^laa^en nyei mbu'ndongx zuqc daix daic 3000 dauh mienh. Hnangv naaic weic ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh. Hnangv naaic ih zanc mbuo yiem jienv naaiv fih hnangv nyei. Se gorngv ih zanc mbuo gaanv jienv baamz zuiz, mbuo gaanv jienv zoux dorngc, mbuo nyei Ziouv Yesu hinc cuotv nyei ziangh hoc, mbuo zungv zuqc dingc zuiz aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc dingc nyei da'yietv nyungc se mbuo zuqc guangc yiem naaiv baamh gen, mbuo mv haih duqv zipv mingh. Mbuo zuqc guangc yiem naaiv baamh gen, oix zuqc bieqc 7 hnyangx nyei domh zeqc naanc mingh siouc kouv. Da'nyeic nyungc mbuo oix zuqc dingc nyei zuiz, se gorngv mbuo za'gengh mv duqv goiv hnyouv nzuonx, taux siemv nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo ziouc zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic mbuo yiem nyei ziangh hoc mbuo zuqc faix fim, mbuo yietc zungv oix zuqc da'nyeic wuov kaux wuonv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic ih zanc mbuo yiem mv gitv lungh ndiev, mbuo yiem mv norm ziangh hoc naaiv, se beiv hnangv mbuo mienh hnyouv sie. Se beiv hnangv mbuo mienh hnyouv sie nor. Dongh mbuo mienh hnyouv sie nyei ziangh hoc, mienh muoz-doic aac, weic yie ganh nor, dongh hnyouv sie daaih nyei ziangh hoc nor, mbuo haaix nyungc mbuo yaac haih oix nyanc nzengc, mbuo buatc haaix nyungc mbuo yaac haih oix nyanc. Dongh wuov jiex daaih henh gau mbuo hnyouv mv sie nyei ziangh hoc, mbuo mv oix nyanc nyei ga'naaiv. Mv baac se gorngv mbuo hnyouv sie nyei ziangh hoc nor, buatc haaix nyungc yaac kuv nzengc, buatc haaix nyungc yaac haih oix nyanc. Hnangv naaic da'nyeic wuov, mbuo yiem mv gitv lungh ndiev, mbuo yiem mv norm ziangh hoc naaiv benx hnyouv sie nyei ziangh hoc, benx da'nyeic wuov apv eix hnyouv sie nyei ziangh hoc. Mbuo buatc haaix nyungc yaac haih oix nyanc. Da'nyeic wuov tov zuiz mienh muoz-doic, maaih fu'jueiv daaih. O, hnangv naaiv nor, hnangv naaiv laengz zingh oc, yiem norm ziangh hoc oc, ceng gu'huaanh bun zoux siqv. Hnangv naaiv nor, zeiz nyei oc, wuov gorqv-kaeqv ih zanc mbuo lengc jeiv nyei mangc taux naaiv douc Ging-Sou, mbuo buatc taux gorngv naaiv douc Ging-Sou se gorngv taux Mose faaux Sinaai Mbong mingh, mingh buangh Ziouv liemh mingh zipv 10 diuh lingc. Mv baac I^saa^laa^en Mienh yiem jienv ga'ndiev zuov Mose nyei ziangh hoc 40 hnoi, dongh ninh mbuo mv buatc Mose njiec daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo hnangv haaix nor zoux? La'kuqv Ziouv Tin-Hungh, la'kuqv Tin-Hungh zoux nyei domh qaqv, la'kuqv Ziouv Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic, la'kuqv Ziouv Tin-Hungh dorh ninh mbuo jiex cuotv yiem wuov I^yipv Deic-Bung mv zuqc zoux nouh nyei ziangh hoc, ninh mbuo la'kuqv nzengc. Liuz yietc dauh hnangv jang ceng gorngv nor, Aalon, yietc dauh Tin-Hungh nyei gong-mienh, mv baac hnyouv mau njiec bun naaiv deix I^saa^laa^en Mienh mbuox ninh, liuz ninh aengx dorh jienv naaiv deix I^saa^laa^en Mienh mingh baaix naaiv, zoux naaiv ngongh dorn daaih baaix. Naaiv ging buatc yietc nyungc nor mbuo ging buatc haiz hnyouv mun haic orqc. Hnangv leiz jeiv nyei hnangv jang ceng gorngv nor, ih jaax hnoi mbuo buatc maaih ziex dauh orqc, maaih ziex dauh zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh fai yaac guangc Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic nor mv gan Tin-Hungh ziex nyungc nyei jauv hnangv nor mbuo buatc hnangv naaiv gorngv weic nyungc, weic mbuo nyei aapv eix, mbuo nyei hnyouv sie, mbuo nyei hnyouv sie nyei jauv, aapv eix nyei jauv, zunc lorz baamh gen nyei jauv, mv gunv dorngc mv yaac mv gunv naaiv orqc. Hnangv naaic nor hnangv deix I^saa^laa^en Mienh hnangv Aalon ninh mbuo hiuv gorngv naaiv deix jauv dongh ninh mbuo zoux nyei dorngc nyei fai? Hiuv duqv gorngv dorngc, hiuv duqv gorngv maiv horpc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo zoux orqc. Hnangv naaic nor mbuo aengx juix norm ziangh hoc nzuonx bun ceng orqc, mbuo ceng jangx gorngv taux gorngv mbuo nyei aapv eix, mbuo nyei hnyouv sie nyei ziangh hoc nor haaix nyungc yaac oix nyanc aqv. Hnangv nor mbuo aengx borqv jienv mingh mangc gaax orqc. Laengz zingh, tov zuiz deix wuov, maaih fu'jueiv daaih nyauv zuqc deix. Da'nyeic wuov, mbuo nyei hnyouv sie nyei ziangh hoc nor mbuo nyanc haaix nyungc yaac haiz kuv nyei. Henh gau mbuo mv oix nyanc, mv baac hnyouv sie nyei ziangh hoc nor mbuo buatc mbuo haiz oix nyanc nyei. Liuz mbuo nyanc haaix nyungc yaac mbuo yaac haiz kuv nyei. Hnangv naaic mbuo nyei aapv eix fih hnangv nyei. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo nyei benx mbuo nyei aapv eix hnyouv sie nyei ziangh hoc, benx mbuo nyei aapv eix hnyouv sie nyei lungh ndiev. Dongh wuov Tin-Hungh gorngv heuc mv dungx zoux yaac zoux. Tin-Hungh gorngv heuc mv dungx mingh yaac mingh. Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx gorngv mv baac gorngv. Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx hnangv naaic yiem mv baac mbuo yaac hnangv nor yiem. Hnangv naaic mbuo weic zuqc mbuo nyei aapv eix hnyouv sie nyei ziangh hoc, mbuo hnangv mbuo hnyouv sie wuov nor, buatc haaix nyungc yaac haiz oix nyanc, buatc nyanc haaix nyungc yaac haiz kuv. Hnangv naaic mbuo fih hnangv nyei aapv eix hnyouv sie daaih liuz nor, mbuo buatc haaix nyungc mbuo yaac haiz oix zoux. Dongh wuov baamh gen nyei jauv, Tin-Hungh heuc mv dungx zoux yaac zoux, Tin-Hungh heuc mv dungx mingh yaac mingh, mv horpc zoux yaac zoux, mv horpc mingh yaac mingh, mv horpc gorngv yaac gorngv. Da'nyeic wuov, hnangv naaic, naaiv deix yietc zungv se yiem mbuo nyei aapv eix cuotv daaih, se hnangv mbuo hnyouv sie wuov nor, mbuo buatc haaix nyungc yaac haiz oix nyanc nzengc, buatc haaix nyungc yaac haiz kuv nzengc. Hnangv naaic, mbuo nyei aapv eix hnyouv sie daaih liuz nor, mbuo ziouc mv gunv aqv, benx zuiz yaac zoux jienv mingh, waaic yaac zoux jienv mingh, mv horpc yaac zoux jienv mingh, mv zuqc Ging-Sou yaac zoux jienv mingh. Mv gunv bun mbuo oix zuqc dingc zuiz yaac laengz zoux nyei, fai nqa'haav laai oix zuqc dingc zuiz njiec douz-koiv yaac zoux nyei. Hnangv naaic, naaiv se weic zuqc mbuo ih zanc mv gitv lungh ndiev, mbuo mienh nyei aapv eix hnyouv sie nyei ziangh hoc. Hnangv a'jang yiem gorn yie gorngv ndaangc wuov nor, se gorngv mbuo nyei lingh wuonh hnyouv sie nor, mbuo oix lorz Tin-Hungh. Lingh wuonh hnyouv sie naaic mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Lingh wuonh hnyouv sie naaic mbuo haiz hnamv Tin-Hungh, oix kaux Tin-Hungh, oix bangc Tin-Hungh, oix doqc Ging-Sou, oix hiuv Tin-Hungh nyei jauv, ngorc lorz Tin-Hungh nyei jauv, ngorc doqc Ging-Sou, ngorc hoqc hiuv Ging-Sou, ngorc hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac ih zanc norm ziangh hoc naaic mv zeiz mbuo nyei lingh wuonh hnyouv sie nyei ziangh hoc. Maaih camv nyei benx ndau wuov aapv eix hnyouv sie nyei ziangh hoc. Aapv eix hnyouv sie daaih nor, ninh caux lingh wuonh hnyouv sie naaic mv fih hnangv. Aapv eix hnyouv sie se zoux dongh wuov Tin-Hungh mv bun zoux nyei. Mv baac lingh wuonh hnyouv sie nor, zoux dongh wuov Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Hnangv naaic mbuo zuqc faix fim ih zanc norm ziangh hoc, mienh muoz-doic aac. Se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh wuov ih zanc norm ziangh hoc, mbuo benx yietc dauh dongh wuov lingh wuonh hnyouv sie nyei mienh, mbuo zuqc hnamv nzuonx nqaang, mbuo zuqc hnamv mangc gaax, dongh wuov mbuo nyei lingh wuonh hnyouv sie nyei ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor lorz Tin-Hungh, mbuo haaix nor duqv Tin-Hungh nyei en. Liuz nor ih zanc mbuo nyei aapv eix hnyouv sie daaih aqv, yaac mbuo zoux nyei jauv mbuo haiz hnangv haaix nor leih go Tin-Hungh. Tov bun mbuo hnamv nzuonx nqaang, tov bun mbuo hnamv mangc mbuo nyei maengc, daauh dangh nyei maengc, daauh dangh dongh mbuo koqv jaang lorz buatc Tin-Hungh, daauh dangh dongh mbuo koqv jaang hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnangv haaix nor lorz Tin-Hungh. Hnangv naaic ih zanc dongh mbuo nyei aapv eix hnyouv sie nyei ziangh hoc dorh mbuo mingh leih go Tin-Hungh ndongc haaix, bun mbuo ndortv ndongc haaix nyei go, bun mbuo ndortv njiec ndongc haaix nyei aiv. Hnangv naaic mbuo zuqc faix fim yiem naaiv. Tov bun mbuo yietc zungv oix zuqc zaah mangc mbuo ganh nyei maengc. Yie sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh yiem naaiv ndeic nyei wuov muangx jienv dienx taaih nyei mienh, yietc zungv dongh wuov lingh wuonh hnyouv sie nyei mienh, oix lorz Tin-Hungh nyei mienh. Liuz yaac maaih camv nyei yiem naaiv lungh ndiev se benx dongh wuov aapv eix hnyouv sie nyei mienh yaac maaih camv. Mbuo yiem norm-norm dorngx mbuo yaac duqv buatc dongh wuov aapv eix hnyouv sie nyei mienh yaac maaih camv haic. Ninh mbuo mingh zoux dongh wuov Tin-Hungh mv oix nyei jauv, ninh mbuo mingh zoux dongh wuov Tin-Hungh heuc ninh mbuo mv dungx zoux nyei jauv. Mbuo buatc mv deix I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo zoux dongh wuov Tin-Hungh heuc ninh mbuo mv dungx zoux nyei jauv. Ninh mbuo mingh baaix dongh wuov Tin-Hungh heuc ninh mbuo mv dungx baaix nyei jauv. Mv baac ninh mbuo liemh zeih nduqc dangh nyei ziangh hoc ninh mbuo ziang naaic la'kuqv Tin-Hungh, ninh mbuo mingh zoux dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo ziouc zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic mbuo ih zanc fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh wuov aapv eix hnyouv sie nyei mienh, tov bun mbuo goiv hnyouv nzuonx. Mbuo caux yiem jienv maaih ziangh hoc nyei. Mbuo caux yiem jienv norm ziangh hoc naaiv mbuo caux maaih ziangh hoc nyei. Haaix zanc dongh wuov mbuo mv gengh buatc mbuo nyei Ziouv Yesu hinc cuotv yiem ndaamv-lungh nyei ziangh hoc, mbuo caux maaih qangx maaih ziangh hoc, mbuo caux haih goiv hnyouv nzuonx duqv nyei. Hnangv naaic tov bun mbuo yietc zungv mbuo oix zuqc faix fim mbuo ganh nyei maengc yiem mv gitv lungh ndiev naaiv. Mbuo aqc duqv yiem nyei, mv baac mbuo zuqc longc noic diev. Mbuo zuqc longc noic diev jienv weic bun mbuo haih borngz jienv mingh taux bun mbuo benx yietc dauh dongh wuov lingh wuonh hnyouv sie, mv dungx benx dongh wuov aapv eix hnyouv sie ziouc zoux dorngc Tin-Hungh, ziouc maiv muangx Tin-Hungh. Maaih bieiv zeiv camv nyei, benx aapv eix hnyouv sie nyei bieiv zeiv, hnangv Aalon wuov nor, baamz zuiz zoux dorngc. Liuz yaac maaih jiu-baang mienh camv nyei, benx aapv eix hnyouv sie nyei mienh, hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, ndeic nyei wuov mingh zaangc ganh dauh zienh dongh wuov Tin-Hungh heuc mv dungx zaangc. Mbuo ih zanc mbuo mv duqv mingh baaix zienh lorqc. Mbuo ih zanc mbuo dorngc nyei jauv naaic mv hnangv I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo mingh baaix ganh dauh zienh. Mv baac ih zanc mbuo dorngc nyei jauv naaic mbuo ei mbuo nyei aapv eix mingh zunc ndeic nyei wuov baamh gen, dongh wuov maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh zoux nyei jauv, dongh wuov maiv sienx Tin-Hungh wuov deix mienh ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo lorz nyei jauv, mbuo longc mbuo nyei aapv eix dorh mbuo, liuz mbuo caux jienv mingh zoux, caux jienv mingh gan nyungc jauv, liuz zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh, zoux bun mbuo ndortv yiem Tin-Hungh nyei en, ndortv yiem Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh za'gengh hnamv yaac korv-lienh haic mbuo, mv baac weic mbuo baamh mienh nyei aapv eix gunv jienv, bun aapv eix gunv jienv mbuo liuz, mbuo ziang naaic ndortv njiec yiem Tin-Hungh nyei en, dongh wuov Tin-Hungh oix bun mbuo duqv njoux, mv baac nqa'haav daaux nzuonx mbuo zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic mbuo yietc zungv tov dauh dauh, se gorngv mbuo ih zanc norm ziangh hoc benx aapv eix dorh mbuo nyei mienh nor, bun mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun mbuo huin nzuonx daaih aengx lorz nzunc mbuo nyei Ziouv, weic zuov jienv mbuo nyei Ziouv Yesu daaih nyei hnoi bun mbuo mv zuqc guangc yiem naaiv baamh gen, bun mbuo haih duqv zipv mingh, bun mbuo haih benx yietc dauh dongh wuov duqv zipv mingh caux Ziouv Yesu bieqc cing-jaa yinh. Mv baac bun mbuo mv dungx benx dongh wuov zuqc guangc yiem naaiv baamh gen wuov dauh, hnangv wuov deix i dauh m'sieqv dorn morc maeqc, guangc dauh yiem wuov zipv dauh mingh, hnangv wuov deix i dauh mienh yiem wuov ndeic zoux gong, zuqc guangc dauh yiem wuov ndeic zipv dauh mingh, hnangv wuov deix 10 dauh m'sieqv dorn, maaih biaa dauh duqv caux siang-laang bieqc cing-jaa yinh, maaih biaa dauh zuqc guangc yiem ga'nyiec. Hnangv naaic, tov bun mbuo yietc zungv oix zuqc faix fim nyei kaux wuonv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv zuqc guangc hnangv naaic deix, mv baac bun mbuo benx dongh wuov duqv zipv mingh wuov deix. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv nyei Ging-Sou. Liuz nor, setv mueiz tov bun mbuo yietc zungv ziepc zuoqv nyei kaux wuonv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yiem naaiv setv mueiz waac se maaih mienh camv nyei zoux dorngc, mv baac tov bun mbuo benx yietc dauh dongh wuov mv zuqc zoux dorngc nyei mienh. Maaih mienh camv nyei gaanv jienv zoux waaic ndaangc dongh wuov Ziouv Yesu oix daaih, mv baac tov bun mbuo benx yietc dauh dongh wuov zoux longx, dongh wuov Ziouv Yesu daaih taux liuz mbuo duqv zipv mingh, duqv caux jienv Ziouv zipv mingh. Liuz maaih mienh camv nyei liemh maiv sienx gorngv Ziouv Yesu daaih nyei hnoi maaih zien, mv baac tov bun mbuo benx yietc dauh dongh wuov jangx jienv gorngv Ziouv Yesu laengz nyei waac ninh maiv bungx ndortv. Maaih norm hnoi ninh za'gengh oix nzuonx daaih. Hnangv I^saa^laa^en Mienh laaic duqv Mose mv cuotv aqv, mv baac dongh ninh mbuo baamz zuiz liuz, Mose njiec daaih wuov zanc ninh mbuo duqv buatc Mose nyei hmien. Ninh mbuo buatc Mose nyei hmien, ninh mbuo ziouc zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic mbuo fih hnangv nyei, tov bun mbuo zoux horpc. Liuz dongh mbuo buatc Ziouv Yesu nyei hmien wuov zanc, mbuo mv zuqc benx dongh wuov zuqc dingc zuiz wuov dauh. Mbuo mv zuqc benx dongh wuov zuqc guangc yiem naaiv baamh gen wuov dauh. Mv baac mbuo benx dongh wuov duqv zipv mingh wuov dauh. Hnangv naaic, ih muonz nyei Ging-Sou se hnangv naaiv, orn mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei hnyouv yaac orn yie ganh nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo juix norm ziangh hoc bun gauh-laaix mbuo oc. Deix nyei wuov maaih haaix nyungc jaa tipv yaac tipv duqv nyei oc. Laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh Zanh Yunh fin-saeng oc. Ih muonz duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux yietc doqc Ging-Sou yiem naaiv Cuotv I^yipv oc. Cuotv I^yipv Sou naaiv lengc jeiv nyei bun mbuo buatc taux nyungc zeiv, buatc taux yiem naaiv Mose faaux Sinaai Mbong nyei ziangh hoc. Ging-Zien dongh Mose jiez gorn, Tin-Hungh heuc Mose jiez gorn dorh naaiv deix I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv oc. Ndaangc ninh mbuo cuotv I^yipv, yiem I^yipv Deic-Bung gu'nyuoz ninh mbuo buatc 10 nyungc oc, cuotv daaih nyei mbuoqc horngh haic nyei sic. Dongh Tin-Hungh ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo buatc. Nqa'haav Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo jiex oc, Koiv-Siqv, ninh mbuo yaac buatc mbuoqc horngh nyei sic, gorngv za'gengh maaih Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh ziangh jienv nyei wuov dauh, Tin-Hungh maaih qaqv maaih hatc maaz nyei. Liuz nqa'haav Tin-Hungh ganh aengx zoux mbuoqc horngh nyei sic bun wuom yiem la'bieiv cuotv bun mbuo duqv hopv. Tin-Hungh aengx bun ziex nyungc nyei dongh ninh mbuo mv buatc jiex nyei, mv baac nduqc dangh hnangv orqc, 40 hnoi dongh Mose maiv yiem nyei ziangh hoc, Mose faaux Sinaai Mbong nyei ziangh hoc, ninh mbuo mbienv hnyouv. Ninh mbuo mbienv hnyouv, ninh mbuo ei ganh nyei aapv eix, hnangv ih muonz nyei hoc dauh gorngv orqc, aapv eix hnyouv sie. Ninh mbuo nduqc dangh hnangv orqc, 40 hnoi nyei dorngx hnangv, ninh mbuo oix aengx lorz ganh dauh zienh aqv, aengx lorz ganh dauh zienh daaih zaangc aqv. Mbuo buatc ninh gengh haih hnyouv mun haic orqc, weic naaiv deix I^saa^laa^en Mienh dongh ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo guangc Tin-Hungh nyei jauv. Liuz nqa'haav mbuo buatc ninh mbuo duqv zipv hnyouv. Weic naaiv mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo se Kaa^naa^an, Kaa^naa^an Deic-Bung, dongh Tin-Hungh oix dorh jienv ninh mbuo bieqc. Mv baac weic ninh mbuo aapv eix hnyouv sie guangc Tin-Hungh, guangc, mingh baaix zienh, mingh baaix ngongh, zoux ngongh daaih, daaih baaix daaih zaangc benx ninh mbuo nyei zienh. Nqa'haav naaiv deix mienh hnangv haaix nor, ninh mbuo zuqc dingc zuiz, ninh mbuo zuqc daic, ninh mbuo maiv duqv bieqc taux Kaa^naa^an Deic-Bung. Lengc jeiv nyei mangc taux mbuo ganh nyei maengc, mbuo nyei maengc caux nyei maengc. Ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv baamh gen, hnangv jangx Zanh Yunh Fin-Saeng gorngv nor, mbuo nyei yiem naaiv baamh gen zeiz lorqc, mbuo mv mingh baaix hnangv naaiv deix I^saa^laa^en Mienh, mbuo mingh, mbuo mv mingh baaix wuov, hnangv jangx gorngv zoux zorqv jiem zorqv nyaanh daaih mingh zoux benx ngongh daaih, ngongh dorn daaih mingh baaix mingh zaangc. Mv baac ih jaax hnoi mbuo buatc taux hnangv jangx Fin-Saeng gorngv nor, mbuo nyei hnyouv aapv eix hnyouv sie zunc lorz jienv naaiv baamh gen fai buatc baamh gen mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac buatc baamh gen mienh ninh mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo zinh naaic ei jienv baamh gen zoux, maiv hnamv taux Tin-Hungh njaaux mbuo nyei jauv, maiv hnamv taux Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv. Ih jaax hnoi mbuo buatc sienx Tin-Hungh nyei mienh ei ganh nyei aapv eix hnyouv sie lorz zoux naaiv deix jauv, zoux hnyungv. Zoux gau, mbuo ih jaax hnoi mbuo buatc yiem naaiv sienx Yesu mienh, maaih deix mv zeiz sienx Yesu mienh hnangv oc, zoux dorh jiu-baang mienh fai zoux fin-saeng yaac fih hnangv nyei. Yiem naaiv dauh dauh mbuo baamh mienh oc, mbuo gengh benx zuiz-mienh, mbuo mau mbuo zuqc gengh mbungh longx, zuqc zanc-zanc bangc Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo mv zanc-zanc bangc Tin-Hungh nor, mbuo haih piatv hnangv I^saa^laa^en Mienh, mbuo haih piatv hnangv ih jaax hnoi nyei mienh oc. Ziex dauh dongh ninh mbuo piatv mingh oc, mbuo buatc taux gorngv maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac zunc ei jienv baamh gen, ninh mbuo maaih nyungc guangc auv guangc nqox, hienx auv hienx nqox, hopv diuv buov in, pienx mienh, maaic ndie, zoux ziex nyungc zuiz nyei jauv. zoux ziex nyungc zuiz nyei jauv, zoux ziex nyungc waaic nyei jauv, dongh hnangv jang fin-saeng gorngv naaiv Ging-Sou heuc mv dungx zoux, mv baac mbuo aengx njiec buoz zoux, ei mbuo nyei hnyouv, ei mbuo nyei aapv eix hnyouv sie oix zoux, mbuo jiex naaic njiec buoz zoux deix jauv. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv bun mbuo mv dungx zuotc, mv dungx ndortv njiec zuiz hnangv naaiv deix I^saa^laa^en Mienh dongh ninh ndortv njiec zuiz, dongh ninh mbuo setv mueiz, ninh mbuo oix zuqc guangc maengc, ninh mbuo mv duqv bieqc taux Kaa^naa^an Deic-Bung. Fih hnangv nyei meih caux yie mbuo la'guaih ndaam mengh sienx Tin-Hungh mv baac mbuo nyei maengc mv puix, mv gan longx Ziouv Tin-Hungh bun mbuo nyei aapv eix hnyouv sie nyei jauv, dorh mbuo, tor mbuo zunc naaiv deix jauv, zunc naaiv deix zuiz nziex setv mueiz orqc, mbuo maiv duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, mbuo maiv duqv bieqc tin-dorngh guoqv orqc. I^saa^laa^en Mienh nyei, dongh ninh mbuo hnamv jienv bieqc se Kaa^naa^an Deic-Bung. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnamv jienv se bieqc tin-dorngh guoqv. Mv dungx bun naaiv deix baamh gen nyei aapv eix baeng mbuo ndortv njiec zuiz setv mueiz nziex mbuo maiv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Mbuo oix zuqc guangc maengc, mbuo oix zuqc ndortv njiec wuov deic nyuoqc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo yietc zungv ga'kaeqv orqc. Mbuo ih jaax buatc ih jaax hnoi gengh yiem naaiv baamh gen nyei jauv, aapv eix nyei jauv naaic gengh camv haic ga'kaeqv. Laengz zingh fin-saeng lorqc. Laengz zingh fin-saeng duqv dorngx yiemc Ging-Sou daaih bun mbuo aengx duqv corng, duqv hnamv taux. Yaac fin-saeng nyei hoc-dauh gorngv daaih haiz, haaix jangx haiz jiex joux waac nor, aapv eix hnyouv sie. Za'gengh gorngv daaih za'gengh haiz hnyouv sie hnyouv nqaatv. Naaiv baeng zuqc mbuo deix mingh lorz, mv lorz Tin-Hungh mv bung, baeng zuqc mbuo mingh lorz dieh bung nyei. Mingh lorz, mingh dorngc dorngx, mingh lorz dorngc jauv, mingh yangh dorngc jauv, weic zuqc aapv eix dorh mbuo. Hnangv aapv eix dorh naaiv deix I^saa^laa^en Mienh nor, ninh mbuo mingh yangh dorngc jauv. Laaih zien-zien hnangv ndau fin-saeng gorngv nor, gengh buatc naaiv deix I^saa^laa^en naaic, hnangv jang meih gorngv nor, ziangh hoc yaac mv ndaauv oc. Kov loqc buatc Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung cuotv daaih naaic, buatc ziex nyungc ziex nyungc feix fuc haic nyei sic, mv baac la'kuqv Tin-Hungh ndongc naaic siepv nyei. La'kuqv siepv gorx liuz naaiv aengx gaanv jienv mingh zoux dieh nyungc la'haaix, aengx zuov, yaac zuov Tin-Hungh, yaac zuov maiv duqv la'haaix, mv maaih hnyouv zuov. Zeiz, ninh nor ninh mbuo, ndau wuov mbuo za'gengh mbuo buatc nor, ninh mbuo hnangv nor haih zorqv ndau wuov wuov deix jiem, dongh Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo, dongh ninh mbuo cuotv I^yipv ziangh hoc, Tin-Hungh zoux bun I^yipv nyei janx hnyouv mau, hnyouv bun deix zorqv deix jiem naaic bun ninh mbuo, bun ninh mbuo dorh jienv deix jiem daaih dorh jienv mingh, nqa'haav hingv ninh mbuo qiemx zuqc longc ninh mbuo bieqc wuov Kaa^naa^an Guoqv wuov mingh, mv baac ndongc jauv ninh mbuo saac nzengc, deix mingh zoux nzengc mv deix ga'naaiv. Ninh mbuo hnangv nor haih zoux mv deix ngongh, ninh mbuo hnangv nor hiuv duqv oix zuqc zoux ngongh daaih baaix, zoux ngongh daaih zaangc. Naaic weic zuqc ninh mbuo mangc ndau wuov I^yipv nyei nyungc zeiv oc, laah, ninh mbuo mangc I^yipv nyei nyungc zeiv. Zinh ndaangc ninh mbuo yiem kouv nyei ziangh hoc youh ndiev, ninh mbuo zuotc zuqc I^yipv nyei jauv, ninh mbuo zanc ninh mbuo cuotv daaih, yie hnangv gorngv gan jienv Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv daaih, mv baac ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh liuz naaiv, ninh mbuo jangx taux ninh mbuo loz-maengc, jangx taux ninh mbuo loz-jauv, jangx taux ninh mbuo nyei I^yipv nyei nyungc zeiv, oix zuqc gan jienv hnangv ninh mbuo zoux. Hnangv gorngv nziex naaic, zoux haih tengx ninh mbuo, haih dorh ninh mbuo mingh wuov ndaangc, ninh mbuo haih jomc jauv aqv, kouv aqv, naaiv mingh lorz dorngc jauv ni, dongh mv deix jauv nor maah. Liuz nor ndau wuov, hnangv jang fin-saeng gorngv nor, ndau wuov, mv zeiz gorngv baan daan yietc dauh oc, ziex dauh nyei, ninh mbuo cuotv naaic camv haic mienh nyei laah. Yietc zungv zungv da'maanc norm hnyouv nzengc nyei, da'maanc deix aapv eix hnyouv sie nzengc. Liuz nor se daaih baeng jienv, meih yaac baeng yie, yie yaac baeng meih oc. Hnangv mbuo se gorngv mbuox, mv zeiz Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo se gorngv yaac gaanv jienv njiec oc, njiec siepv-siepv nyei gaanv jienv njiec, weic zuqc meih nyei baeqc fingx nor, baeqc fingx naaic gorngv nzengc mbuo dauh dauh, gorngv nzengc dauh oc. Wuov cuotv I^yipv Deic-Bung wuov, ninh mbuo za'gengh baamz zuiz ngaengc, hnyouv ngaengc taux Tin-Hungh. Naaiv za'gengh njaaux taux mbuo, mbuo mv nungx hemx I^saa^laa^en oc, mv nungx gorngv I^saa^laa^en. Naaiv zuqc gorngv taux mbuo ganh, mbuo ganh wuov hnamv daaih nziex fih hnangv nyei ih jaax lungh ndiev. Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo daaih camv daaih, mbuo lamh mbuo longc mbuo Tin-Hungh nyei en nyei fuqv mingh zuqc haaix bung ndau, zoux horpc nyei jauv fai zoux longx nyei jauv fai, mbuo ganh zuqc mangc. Mv nungx zuotc baamh gen, mv zeiz hnangv I^saa^laa^en zuotc I^yipv Janx, zuqc hnamv Tin-Hungh, hnyouv ndaauv gan Tin-Hungh, jangx taux Tin-Hungh nyei en, jangx taux Tin-Hungh nyei fuqv, jangx taux Tin-Hungh nyei hatc maaz, Tin-Hungh nyei waac za'gengh zien nyei, Tin-Hungh nyei laengz waac hnangv jang fin-saeng gorngv nor, Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac za'gengh zien. Zuov jienv Tin-Hungh oix nzuonx daaih da'nyeic nzunc, Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh zien. Mv taux mbuo ziangh hoc fai, fai haaix taux mbuo nyei fu'jueiv ziangh hoc fai maaih norm hnoi zungv daaih oix zuqc cuotv deix Tin-Hungh nyei laengz nyei nyanc maanc daaih zuqc cuotv nyei. Nor se laah bun ziangh hoc meih laengz zingh fin-saeng oc. Daaih fin-saeng maaih hiuv duqv deix nqa'haav fai aqv. Laengz zingh nyei hnamv taux yietc dauh mbuo mv zeiz gorngv I^saa^laa^en wuov deix Aalon ganh nyei aqv. Aalon ong. Aalon ong, Aalon sai mienh, Aalon yietc dauh dongh ninh horpc zuqc zoux bieiv, horpc zuqc ngaengc dongh I^saa^laa^en, dongh I^saa^laa^en baeqc fingx oix hnangv naaiv zoux, oix dox naaiv deix ngongh dorn daaih baaix daaih zaangc dongh horpc zuqc ngaengc mv baac hnangv nor, ninh maiv ngaengc, ninh maiv ngaengc, se daaux nzuonx aengx lorz za'eix bun wuov deix zoux zuiz aengx baamz jienv zuiz mingh. Hnangv naaiv nor, hnamv taux mbuo yiem jiu-baang nyei mienh aqv, yiem jiu-baang nyei fin-saeng fai yiem jiu-baang zoux dorh jiu-baang nyei mienh aqv, ziex nzunc dongh mbuo horpc zuqc ngaengc jiu-baang doic dongh ninh mbuo heuc fai dongh ninh mbuo cuotv nyei za'eix fai dongh ninh mbuo zoux nyei jauv, dongh mbuo horpc zuqc ngaengc, mv baac mbuo mv ngaengc, mbuo aengx hnangv nor, se aengx ei jienv ninh mbuo, aengx tengx jienv ninh mbuo fai aengx dengv jienv ninh mbuo zoux wuov nyungc. Hnangv naaic nor, naaiv se benx yietc nyungc dongh mbuo ganh oix zuqc ging nanv wuonv Ging-Sou nyei waac, nanv wuonv Tin-Hungh hatc nyei waac. Mv zeiz bun ei baamh mienh, mv zeiz ei baamh mienh heuc mbuo zoux, mbuo oix zuqc zoux, mbuo ei jienv ninh mbuo zoux. Mv gunv m'deix jauv naaic benx mv zuqc nyei jauv aqv. Hnangv I^saa^laa^en Mienh ih jaax hnamv taux hnangv zanc-zanc gorngv nor, mbuo yiem mbuo nyei jiu-baang ziex nzunc, orqc, jiu-baang doic zoux nyei jauv, zoux nyei yinh, zoux nyei wuic, orqc, gengh mv horpc Tin-Hungh nyei za'eix, mbenc nyanc mbenc hopv nyei jauv fai zoux nyei jauv fai ziex nyungc dongh mbuo horpc zuqc benx Aalon, mbuo horpc zuqc mv hnangv Aalon ei jienv bun naaiv deix I^saa^laa^en zoux zuiz mingh. Mbuo dorh jiu-baang nyei mienh fih hnangv nyei orqc, mbuo oix zuqc ngaengc naaiv deix jiu-baang doic, liuz mv bun naaiv deix jiu-baang doic aengx zoux jienv zuiz mingh, aengx zoux jienv zuiz mingh, aengx baamz jienv zuiz mingh. Naaiv se benx yietc nyungc dongh mbuo zoux bieiv zeiv nyei mienh orqc, dorh jiu-baang nyei mienh oix zuqc mbungh longx. Liuz jangx fin-saeng gorngv taux yietc nyungc dongh mbuo oix zuqc sie lorz se mbuo nyei lingh wuonh horpc zuqc sie lorz Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh, lorz Ging-Sou nyei waac. Orqc, naaiv se benx yietc nyungc dongh mbuo horpc zuqc, oix zuqc lorz, dongh oix zuqc bun mbuo nyei lingh wuonh sie nyei se sie lorz Tin-Hungh gauh camv. Mv zeiz lorz baamh gen gauh camv, mv zeiz lorz aapv eix gauh camv hnangv naaic nor. Liuz, sie, gorngv taux hnyouv sie ziangh hoc nor gengh kouv nyei. Mbuo zuqc hnangv gorngv fin-saeng gorngv zuqc lingh wuonh mv bung hnyouv sie. Mbuo ziangh lungh mbuo lingh wuonh mv bung zungv daaih jaic gorngv korng-korng kangx-kangx, mv baac mv hnyouv sie, mv qaqv zuqc hnyouv sie. Aapv eix mv bung nor, nyungc qaqv uix aapv eix mv bung, uix aapv eix mv bung henv nor cingx daaih baeng mbuo ninh mv bung mi'aqv. Hnangv ndo wuov Ging-Sou gorngv wuov joux waac laac, ndo wuov hnangv gorngv ndo wuov da'cietv wuov yiemc wuov ninh gorngv, baeqc fingx naaic ninh baamz zuiz ngaengc yie. Naaiv Tin-Hungh nyei waac, baamz zuiz ngaengc yie. Ngaengc Tin-Hungh naaiv, zien-zien horpc zuqc ngaengc zuiz liuz nor, lorz hnyouv sie Tin-Hungh. Mv baac ninh gorngv baamz zuiz aengx ngaengc yie. Joux waac naaiv oix zuqc yie hnamv daaih za'gengh longc duqv joux waac mbuo maengc, mbuo nyei ih jaax lungh ndiev baamz zuiz ngaengc Tin-Hungh. Hnangv gorngv laaix gorngv nor, horpc zuqc ngaengc taux ndo wuov zuiz nyei jauv. Ngaengc naaic mbuo mv oix zoux, mbuo oix zuqc ngaengc jienv, borqv jienv, borngz jienv ngaengc nyei. Mv baac mbuo mv ngaengc, mbuo mau yiem zuiz bung liuz nor mbuo ngaengc Tin-Hungh, za'naaic zoux zuiz mv gan Tin-Hungh nyei. Hnangv I^saa^laa^en joux waac naaiv za'gengh orn hnyouv nyei oc. Ninh gorngv baamz zuiz ngaengc yie, naaiv Tin-Hungh nyei waac oc. Hnangv nor, lengc jeiv nyei oix naaic gaax cengx aac, lengc jeiv cengx ganh nyei nza'hmien buonc, cengx ganh nyei maengc, cengx maaih haaix nyungc za'eix dongh zoux bun mbuo nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, maiv bun mbuo nyei aapv eix hnyouv sie zunc lorz dongh wuov zoux maiv horpc nyei jauv fai lorz za'eix dongh wuov hnangv lengc jeiv nyei, yie caux cengx nor hiuv duqv doic daaih lauh lauh ndaauv yaac hiuv duqv ceng longx nyei. Ging hiuv duqv gorngv ceng ninh ging ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, mangc jienv Tin-Hungh fu-sux. Mv gunv maaih ziex nyungc nyei za'eix dongh mbuo haih lorz duqv zinh, lorz duqv nyaanh fai orqc, mbuo buatc mangc zaaix mangc mbiaauc, buatc mienh maaih wuov maaih naaiv, maaih zinh maaih nyaanh hnangv lengc jeiv nyei yiem Laauv deic, yiem huaav maengx ndiev maengx สามเหลี่ยม nor, maaih casino orqc, maaih casino, maaih ziex dauh mingh, maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih ziex dauh Tin-Hungh nyei ndaam mengh ziex zoux fin-saeng fai mingh naaic ndouv zinh fai njiec mingh naaic lorz saeng-eix zoux bungx nyaanh weic lorz, lorz wuov bungx nyaanh liuz lorz ndau dauh daaih weic ninh mbuo nzouv zinh nyei gu'nyuoz casino fai maaih ziex nyungc nyei za'eix orqc, dongh wuov ninh mbuo bangc naaic jauv lorz weic aengx nziex maaih lorz yiem naaic mbuo maaih ziex nyungc benx zuiz nyei jauv yiem naaic casino naaic orqc, mv gunv maaic sin nyei jauv fai maaih ndouv zinh nyei jauv, ziex nyungc yietc zungv waaic nyei jauv, ndie nyei jauv, ziex nyungc yiem naaic. Hnangv nor oix naaic ceng nyei nza'hmien buonc ceng hnangv nor haih souv wuonv orqc, maaih nyungc za'eix haih souv wuonv mv bun mbuo nyei aapv eix, mbuo nyei aapv eix hnyouv sie nyei lorqc. Mv baac mbuo hnangv nor dangv mv bun mbuo ei jienv mbuo nyei aapv eix dongh mbuo sie wuov zunc mingh fai mingh zoux maiv benx fai ndortv njiec naaiv deix zuiz hnangv I^saa^laa^en Mienh orqc. Da'nyeic wuov, weic yie ganh nor, ih zanc souv jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien fu-sux Tin-Hungh, naaiv gaax qiemx zuqc nyei fai baamh gen nyei jauv qiemx zuqc nyei lorqc. Daaih hnangv mbuo dauh dauh qiemx zuqc wuov nor. Se gorngv mienh muoz-doic fai mbuo mienh ganh dauh ninh mbuo hnangv haaix nor qiemx zuqc, ndau wuov yie yaac fih hnangv nyei hnangv wuov nor qiemx zuqc. Mv baac da'nyeic wuov, mienh zoux hnyungv maaih ziangh hoc maaih qangx mingh lorz nyei. Yie zoux hnyungv mv maaih qangx mv maaih ziangh hoc zoux hnyungv haih mingh lorz, se weic zuqc da'nyeic wuov yie mangc buatc Ziouv Tin-Hungh gorngv, mbuo duqv nzengc naaiv baamh gen nyei yietc zungv ga'naaiv, mv baac se gorngv mbuo zuqc guangc mbuo nyei maengc nor, maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Mbuo duqv nzengc baamh gen nyei ga'naaiv, baamh mienh maaih haaix nyungc mbuo maaih wuov nyungc. Dongh wuov mienh maaih cie niouv mbuo maaih cie niouv, mienh maaih biauv yiem mbuo maaih biauv yiem, mienh maaih ndau wuov zorng-zuqv, ndau wuov siou-setv zorng sin nzueic, da'nyeic wuov mbuo maaih hnangv nor nzueic. Mv baac mbuo nyei maengc mbuo mv maaih Tin-Hungh. Liuz aeqv, Tin-Hungh yiem mbuo nyei nqa'haav ndongc haaix nyei go mbuo mv hiuv duqv aqv. Da'nyeic wuov leiz-baaix hnoi dongh haaix norm hnoi mbuo yaac mv hiuv aqv, zoux gau lorz gau baamh gen nyei jauv. Liuz aeqv, nqa'haav dongh Ziouv daaih nyei hnoi, dongh wuov mbuo buangh Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo ziang naaic mv maaih maengc, mv duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx gau Tin-Hungh mv baac mv duqv yietc liuz nyei maengc, liuz zuqc dingc zuiz. Liuz hnangv naaic, yie hnamv taux naaic, yie ganh nor, yie hnamv taux naaic liuz yie ceix daaih liepc dingc hnyouv gorngv, da'nyeic wuov, yie mv zuqc hnangv mienh nor maaih nyungc-nyungc, mv baac da'faanh yie maaih Tin-Hungh naaic duqv. Da'faanh yie maaih Tin-Hungh, dongh wuov setv mueic wuov norm hnoi, yie haiz Ziouv Yesu koi nqoi ziangh maengc daan, liuz aeqv, doqc maaih yie nyei mbuox yiem naaic nyei, maaih yie nyei mbuox fiev jienv yiem ziangh maengc daan nyei. Liuz yaac tin-dorngh maaih yie nyei buonc nyei. Liuz yie hnamv taux norm hnoi naaic gauh longc jienv jiex. Se gorngv yiem naaiv baamh gen yie maaih nzoih nyungc-nyungc mv baac dongh norm hnoi naaic mv maaih yie nyei mbuox yiem ziangh maengc daan, fai dongh norm ziangh hoc Ziouv Yesu gorngv, meih benx mienh waaic mienh aac, leih nqoi yie. Se gorngv Ziouv Yesu gorngv joux waac naaic, yie hnamv daaih norm ziangh hoc naaic gauh yietc fatv da'nyeic wuov mun hnyouv jiex, gauh yietc fatv da'nyeic wuov nyaiv jiex, gauh yietc fatv dongh wuov mv maaih mengh dauh jiex yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc. Yiem naaiv baamh gen mienh hiuv duqv mbuo jomc nyei mienh naaic maiv maaih mbu'ziex dauh, cuotv liuz mbuo juangc laangz mienh, cuotv liuz dongh mbuo oix loc buangh doic nyei mienh. Hnangv liuz gauh camv naaic mienh yaac mv hiuv mbuo, mienh yaac mv hiuv duqv gorngv mbuo hnangv haaix nor yiem, haaix nor nyanc, benx haaix nyungc mienh, mienh yaac mv hiuv mbuo. Liuz mv baac se gorngv yiem jienv Yesu nyei nza'hmien wuov norm hnoi, se gorngv mbuo mv maaih mbuox yiem ziangh maengc daan nor, lungh ndiev Ging-Sou gorngv maanc fingx, maanc nyungc waac, maanc nyungc mienh, souv nzoih wuov naaic mienh buatc nzengc aqv. Gorngv mbuo mv dauh mienh sienx gau Tin-Hungh mv duqv njoux, fai mbuo mv dauh mienh mv maaih buonc yiem tin-dorngh. Yie hnamv liuz norm hnoi naaic, gauh nyaiv jiex dongh mbuo ih zanc yiem naaiv baamh gen jomc. Dongh norm hnoi naaic gauh zanc jiex dongh mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zanc nyei ziangh hoc. Dongh norm hnoi naaic mbuo gauh gamh nziex jiex dongh mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo maiv nyanc nyei ziangh hoc. Dongh norm hnoi naaic gauh siem jiex maiv haaix nyungc beiv duqv dongh mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo ngorc dangh baav nyei ziangh hoc. Yiem naaiv baamh gen naaic dangh baav hnangv. Mv baac dongh norm hnoi naaic se gorngv mbuo duqv bieqc tin-dorngh nor, za'gengh a'hneiv aqv. Mv baac mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh nor, za'gengh Ging-Sou gorngv maanc gouv maanc doic. Mbuo mv maaih yietc norm hnoi aengx haih hnamv taux gorngv aengx duqv buatc tin-dorngh fai aengx duqv cuotv dongh wuov siouc kouv nyei dorngx. Hnangv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zoux dorngc, se gorngv mbuo oix zuqc dingc zuiz zorqv bieqc loh, mbuo corc hnamv jienv gorngv maaih norm hnoi yie corc duqv cuotv nyei. Fai maaih norm hnoi dongh yie daic wuov norm hnoi yie corc biaux duqv ndutv nyei loh naaic. Mv baac se gorngv mbuo souv jienv Yesu nyei nza'hmien, mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh nor, mbuo zuqc dingc zuiz nor, mbuo mv maaih hnamv taux gorngv aengx maaih norm hnoi aengx duqv cuotv fai maaih norm hnoi aengx duqv hitv kuonx. Mv maaih aqv. Hnangv naaic, yie hnamv taux mv deix jauv liuz cingx daaih zoux bun yie haiz oix zuqc liepc dingc hnyouv kaux wuonv Tin-Hungh. Kaux wuonv Tin-Hungh, yie mv gunv haaix nyungc jauv yaac baac, ndau wuov mv bun ninh daaih baeng zuqc yie fai dorh yie mingh zunc baamh gen. Yie nyei apv eix naaic maaih ziangh hoc hnyouv sie nyei lorqc, mv baac yie mv bun ninh nyanc dongh wuov Tin-Hungh mv oix bun nyanc nyei jauv. Yie mv bun dongh ninh mingh lorz dongh wuov Tin-Hungh mv bun lorz nyei jauv. Hnangv naaic, naaiv se weic taux yie ganh hnangv haaix nor haih souv wuonv, hnangv haaix nor haih mbungh duqv, se yie hnamv taux nqa'haav hingv wuov seix dorh deix jauv daaih corngh liuz tengx yie, bun yie haih yiem jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien taux ih hnoi. Hnangv naaic, yie hnamv jienv gorngv mienh muoz-doic, se gorngv mbuo longx-longx nyei corngh mbuo nyei maengc nor, mbuo mouz dauh mienh mbuo zungv haih oix bun ndeic nyei wuov mbuo nyei maengc naaic maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv jienv nor gauh longx jiex. Se hnangv nor. Laaih nor, ndau wuov yie muangx liuz fin-saeng gorngv naaic haiz orn hnyouv yaac yie jangx taux ndau wuov jiex daaih wuov norm leiz-baaix lorqc, yie duqv haiz dauh m'sieqv dorn zoux zingh ginx hnangv fin-saeng gorngv nor. Ninh maaih nzengc, mv dauh m'sieqv dorn ninh maaih nzengc hnangv gorngv butv zoih nor ninh maaih nzengc nyungc-nyungc. Ninh nyei saeng-eix naaic, ninh zoux ziex nyungc saeng-eix naaic, ndau wuov dongh ninh oix daaih sienx, ndau wuov zinh ndaangc COVID nyei ziangh hoc wuov, ninh saeng-eix hlo gorx orqc, ninh zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei jauv. Ninh kuaai poux daaih ndau wuov heuc m'sieqv dorn maaic sin nyei aqv. Zorqv m'sieqv dorn daaih yiem jienv ninh poux ninh nor maaic sin. Gorngv jangx jiez gorn ninh gorngv ndau wuov mbu'ndongx nyei mienh daaih nziaauc m'sieqv dorn yiem ninh nyei poux hnangv. Zoux gau nqa'haav naaic ndau wuov ninh lorz jienv sieqv daaih camv daaih camv camv nor maaih ziex horngh ndau wuov m'jangc dorn mingh nziaauc deix sieqv naaiv ninh duqv nyaanh camv gorx. Liuz naaiv aengx yiem naaic ninh aengx zoux in nyei saeng-eix, ninh zoux in nyei saeng-eix ninh duqv nyaanh camv. Ninh aengx koi duqv nyaanh daaih camv nor ninh aengx koi ninh nyei poux maaic cie, maaic cie yaac duqv nyaanh camv. Liuz naaiv ndau wuov COVID nyei ziangh hoc daaih taux naaic, ninh za'gengh zoux bun ninh nyei saeng-eix la'haaix ndau wuov hnangv gorngv mbuo hiuv duqv gorngv hungh jaa mv bun mbuo nitv fatv doic orqc, haaix dauh mingh lorz doic mv duqv guon, ninh nyei poux za'gengh naaic ndortv njiec nzengc. Maaic cie maaic mv duqv, ninh nyei poux ndau wuov hnangv gorngv zorqv m'sieqv dorn mingh maaic sin nyei dorngx naaiv la'haaix yaac dingh nzengc aqv. Nor ninh haiz haaix jangx gorngv haaix nyungc mbaang nzengc aqv, mv maaih haaix nyungc aqv. Nor ninh gorngv ndau wuov ninh za'gengh haiz naaiv lamh dorngx kaux nor se gengh, naaiv ninh mingh ndau wuov ninh nyei doic heuc ninh mingh ndau wuov COVID yietv baac nor, naaiv jiex daaih mv lauh naaiv COVID baac nor heuc ninh mingh wuov gumc sel ndau mbuo mbaih hingv ndau wuov mingh daux gaux guanh wuov, ninh yaac daaih jienv mingh. Liuz naaiv wuov deix mienh naaic gorngv naaic ga'naaiv maaih hnyouv daux gaux fai nor, ninh ga'nziex mv gorngv lorqc, ninh ga'nziex mv gorngv nor, ninh banh hnangv nor dingc jienv ga'nziex mv gorngv. Mv baac ninh nyei hnyouv nor ninh gorngv haiz gengh haiz qiemx zuqc haiz mbuo gorngv liuz nor, haiz maaih dauh za'gengh haiz tengx duqv nyei. Ninh nor ninh za'gengh haiz qiemx zuqc m'dauh nor ninh gorngv, zoux gau nqa'haav ninh za'gengh nyiemc taux ninh gorngv ninh zoux jauv la'haaix, zoux dorngc la'haaix, ninh za'gengh gorngv cuotv. Ih zanc ninh za'gengh gorngv cuotv, ninh gorngv nzengc aqv. Liuz nor ninh gorngv mbuox nzengc, ninh gorngv ninh dorngc nyei jauv ninh za'gengh gorngv cuotv nzengc, mv nyei za'gengh gorngv cuotv, gorngv cuotv yie mbuo duqv haiz mienh camv nyei. Liuz nor yaac ninh yaac nqaapv video zoux cuotv bungx cuotv nyei, se gorngv laai muangx nor buatc lorqc. Liuz nor Ninh hnangv nor, liuz nor ninh nyei maengc tiuv, ninh nyei zinh ndaangc ninh m'jangc dorn naaic, mv baac daaih zoux deix ga'naaiv waaic nyei. Ninh weic zuqc ninh dorh deix sieqv dorn daaih naaic, ninh m'jangc dorn daaih caux jienv zoux deix jauv naaic, daaih zoux nduov hmuangv doic naaic waaic nzengc, nzaeng jaax nzengc, fu'jueiv daaih maaih i dauh fu'jueiv hnangv. Ninh sieqv zunv dauh hlo aav lamh benx sieqv nor, ninh mbuo gamh nziex deix sieqv. Daaih ei ninh maa mbuo zoux nzengc, ninh mbuo biauv zong naaic nyaanh camv hnyouv maaih nzoih, mv baac daaih mv maaih baengh orn, hnoi-hnoi nzaeng jaax hnangv, hnoi-hnoi nzaeng jaax, hnoi-hnoi laaic meih, hnoi yie laaic meih, laaic meih, daaih mv maaih baengh orn. Nyungc-nyungc maaih nzoih mv maaih baengh orn. Ninh gorngv, ninh nqa'haav ninh duqv sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh tiuv ninh nyei maengc, ninh za'gengh guangc nzengc deix jauv. Liuz naaiv ninh, Tin-Hungh bun siang za'eix ninh, dongh mv zoux dorngc Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz naaiv ninh nyei maengc tiuv, ninh gengh maaih njien-youh hnyouv, ninh m'jangc dorn yaac tiuv duqv m'jangc dorn nzuonx daaih. Ninh i dauh dorh jienv ninh sieqv dorn, ninh sieqv dorn naaic gaax, mv zeiz ninh sieqv dorn, ninh nyei sieqv heuc naaic gaax, haaix nyungc tiuv maa nyei maengc? Ninh gorngv Yesu tiuv nyei maengc aqv. Ninh dorh jienv ninh sieqv gorngv, hnangv nor yie oix mingh mangc gaax. Dorh jienv ninh sieqv mingh leiz-baaix dorngh, ninh sieqv yaac sienx Tin-Hungh mi'aqv. Ninh sieqv yaac dongh norm hnoi duqv zipv Tin-Hungh. Naaiv ih zanc ninh gorngv ninh mbuo hmuangv doic naaic, njien-youh gorx, baengh orn, njien-youh, laanh bungx hnyouv laanh. Ninh gorngv ninh duqv ninh nyei siang-nqox nzuonx daaih, aengx duqv ninh nyei siang-sieqv nzuonx daaih. Ninh gorngv ninh maaih baengh orn, ninh nyei maengc yaac tiuv nzengc. Hnangv gorngv fin-saeng gorngv nor, Yesu nduqc dauh hnangv dongh fin-saeng ginv. Mv dauh nyei zingh ginv, mv baac ninh gorngv Yesu nduqc dauh hnangv dongh ginv, dongh haih bun duqv nyungc-nyungc ninh, tiuv ninh nyei. Naaiv baamh gen maaih ziex nyungc camv gormx, mv baac mv haih bun ninh haih duqv njien-youh, duqv baengh orn, za'gengh yiem ninh hnyouv. Mv baac Yesu nduqc dauh hnangv dongh haih bun duqv. Naaiv haiz fin-saeng gorngv nyei, jangx taux dauh sieqv dorn nyei ndau wuov zingh ginx, taan dienx, laac za'gengh zien haic, laengz zingh Tin-Hungh oc. Nor mienh muoz, zatv deix mbu'ndoqc nyeiz, zatv deix mba'nziu daaih bun mbuo nyei fin-saeng oc. Zanc Yunh fin-saeng ih muonz ninh duqv daaih taan Ging-Sou nyei waac yaac aengx duqv gorngv taux ninh nyei maengc, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv, yie caux seix duqv hiuv duqv doic ndau ndau, ninh za'gengh yietc dauh maaih cong-mengh nyei, ninh za'gengh maaih banh zeic nyei, mv baac ninh laengz zorqv ninh nyei cong-mengh, ninh nyei banh zeic daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh, weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo zatv deix mba'nziu, zatv deix mba'nziu, zatv deix hnyouv qaqv, zatv deix mbu'ndoqc nyeiz bun orqc mbuo nyei fin-saeng orqc, Zanc Yunh fin-saeng dongh mienh muoz laengz jeiv nyei mbuo oix zuqc, dongh mbuo oix zuqc siou nyei zingh nyeic se yiem wuov tin-dorngh. Weic zuqc dih hnoi mbuo taux wuov tin-dorngh nor, Tin-Hungh mbenc jienv zingh nyeic bun meih caux yie dauh dauh dongh mbuo, weic mbuo duqv maaih buonc fu-sux fai mbuo maaih buonc ginv weic Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, mv baac bun mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Weic zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen dongh janx-zaqc haih nimc, haih jiex sioux, haih gaeng haih ngaatc, mv baac gorngv mbuo siou yiem wuov tin-dorngh, maiv haaix dauh haih zorqv duqv hnangv cengx hnangv Zanc Yunh fin-saeng nor, ninh siou ninh nyei jaaix nyei zinh zoih yiem wuov tin-dorngh, maiv haaix dauh haih nimc duqv, maiv haaix dauh haih zorqv duqv. Taux wuov norm hnoi ninh taux wuov, Tin-Hungh oix juix bun ninh, jiu bun ninh. Mv baac se gorngv mbuo kungx mangc jienv naaiv baamh gen nyei zinh zoih lorz fai zoux naaiv deix ei jienv, mbuo buatc gorngv zuiz hnangv jangx gorx-kaeqv gorngv wuov dauh m'sieqv dorn, mv gunv ninh duqv ndongc haaix camv, mv baac mv haih bun ninh maaih baengh orn. Orqc, mv gunv ninh maaih ndongc haaix camv, mv baac ninh mv haih duqv njien-youh, liuz yaac mv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic nor, mbuo tov Tin-Hungh ganh tengx oc, tengx mbuo, bun mbuo haih juangc jienv, zuotc jienv orqc, zuotc jienv Ging-Sou nyei waac yaac ih muonz yietc nyungc dongh mbuo buatc taux orqc, fin-saeng nyei zingh ginx waac nyungc zeiv bun mbuo yaac zuotc jienv, tov Tin-Hungh tengx jienv oc, bun mbuo haih maaih aapv eix siem, mv baac mv dungx bun mbuo nyei sin, bun mbuo nyei zaux, bun mbuo nyei buoz laamc jienv mingh zoux dongh ei mbuo nyei hnyouv aapv eix sie nyei jauv. Mv baac dongh mbuo zuqc zoux se koi Ging-Sou nyei waac daaih. Mangc gaax Ging-Sou hnangv nor heuc mbuo, hnangv nor njaaux mbuo, hnangv nor heuc mbuo zoux orqc, mbuo ei jienv wuov zoux. Naaiv gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh oc mienh muoz, gorx-youz dorh muoz duqv jiu tong bieqc daaih, duqv fungx biangh, duqv zatv mbu'ndoqc nyeiz orqc. Hnangv naaic nor duqv jiu tong, duqv juangc jienv orqc, muangx ih muonz Ging-Sou nyei waac. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc bun mbuo yietc zungv mienh muoz mbuo yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih i nyungc orqc, mbuo nyei aapv eix haih caux mbuo nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. mbuo maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux yiem jienv mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei mbuo nyei aapv ei yaac borngz mbuo, dorh mbuo mingh zoux ei mbuo nyei hnyouv, ei mbuo nyei aapv eix hanc, ei mbuo aapv eix sie nyei jauv, dongh ziex nyungc se dongh benx zuiz fai mv horpc wuov deix nor bun mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo mv dungx bun mbuo nyei aapv eix baeng mbuo mingh zoux naaiv deix jauv fai ndortv njiec naaiv deix zuiz, mv baac bun mbuo ei Singx Lingh, ei Singx Lingh dorh mbuo. Hnangv naaiv nor ga'kaeqv. Nor se laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz aengx caux daaih Lai Muoc, Lai Muoc, Lai Gueix Muoc, fai Amanda se paan ninh gorngv, o, zien haic oc, gorngv duqv longx, taan duqv zuqc haic, taan gorngv fin-saeng taan duqv Ging-Sou zuqc haic, zien haic. Se laengz zingh oc, Lai Muoc, laengz zingh camv. Laaih cingx jangx maaih dauh naaiv heuc Lai Naix Jesus nor wuov, Naix Jesus. Ninh fiev daaih ninh gorngv heuc tengx daux gaux, ninh benx zuqc, hnangv daaih ninh benx ndau wuov yiem, ninh yiem Laauv Guoqv fai ninh gorngv Ka'noi nor, ninh gorngv Ka'noi benx, ninh gorngv fin-saeng naaic gaax ninh benx zuqc norm baeqc naaiv heuc ndau wuov Wietv Letv nor fai, Wietv Letv nor fai, naaic hiuv baengx fai ninh fiev jiex Taiv nzaangc lorqc, mv baac ninh hnangv nor mbuo doqc heuc Wietv Letv, Letv naaic, hiuv duqv naaiv hiuv Janx-Laauv waac fai nyei lorqc, fin-saeng hiuv nyei fai? Joux waac mv hiuv niaa, nziex gorngv dorng fai hnangv nor. Hnangv daaih ninh benx zuqc norm baengc lorqc, heuc Wietv. A'jang buatc ninh fiev nyei mv baac doqc liuz cai mv cuotv weic joux waac nziex ninh fiev dorngc fai ninh longc Google, ninh Google faan daaih fai hnangv naaiv nor. Nziex mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor. Hnangv nor se daux gaux weic deix ninh oc, fai daux gaux weic deix ninh heuc Naix nor, Naix, Naix. Yie hnamv daaih ninh yiem Laauv Guoqv fai yiem Meiv Guoqv benx gengh hiuv oc. Laauv Guoqv oc, buatc daaih buatc ninh fiev Laauv nzaangc, Laauv nzaangc. Laauv dauh baav mbuo mienh muoz mingh Meiv Guoqv mv baac fiev benx Janx-Laauv nzaangc nor, fiev gengh Ka'noi nor. Ok, laengz zingh nyei mienh muoz, laengz zingh oc. A'jang maaih yietc dauh gorx Jiu Tong daaih gorngv ninh mbuo nyei yiem Meiv Guoqv nyei hmuangv doic wuic hitv deix hmuangx, eix leiz se ninh mbuo nyei ih hitv lungh ndorm zanc liuz hitv deix hmuangx siec norm lungh muonz, siec norm lungh muonz cingx daaih jiez gorn wuic nor, hnangv naaiv nor, mv zeiz ih ndorm jiez gorn wuic nor. Dongh a'jang gorx fiev daaih laengz zingh oc, laengz zingh fiev daaih mbuo nor, fih hnangv nyei laengz zingh. Hnangv naaiv nor setv mueiz, setv mueiz oc, hnangv naaiv ih muonz mbuo laengz zingh yietc zungv mienh muoz liuz mbuo daux gaux orqc, daux gaux laengz zingh Tin-Hungh yaac tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo hnangv nor ceng aqv nor, ceng fin-saeng orqc nor, tov fin-saeng setv mueiz daux gaux weic deix a'jang wuov dauh, wuov dauh naaiv nor wuov tov daux gaux weic ninh liuz aengx jangx liuz yietc nyungc oc. Hnangv naaiv jiu tong oc, mienh muoz yiem naaiv norm leiz-baaix muonz orqc, mbuo mv maaih fin-saeng daaih njaaux, yietc zingh fin-saeng daaih njaaux, mv baac mbuo maaih zingh ginx oc, maaih yietc dauh dorh orqc, yiem Baac Lai Luangx nyei jiu-baang doic orqc, yietc dauh dorc sienx Tin-Hungh, Jiu Yienh, yiem Baac Lai Luangx ninh oix daaih taan deix zingh ginx gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh, dorh jienv ninh mbuo hmuangv doic, dorh jienv ninh nyei maengc, tengx ninh nyei m'jangc dorn. Hnangv naaiv nor oc, leiz-baaix muonz maaih mienh orqc daaih zoux zingh ginx, mv dungx guangc doic oc. Mbuo gorngv nziex maaih nyungc, se maaih nyei oc, se maaih nyei orqc, maaih fin-saeng njaaux mv baac maaih zingh ginx waac orqc, hnangv naaiv daaih taan bun mbuo nor se jiu tong bun mbuo hiuv hnangv naaiv oc. Hnangv naaiv nor setv mueiz se wuov bun orqc ceng daux gaux weic orqc, ih muonz mbuo duqv hoqc nyei hoc dauh yaac tov ninh ganh tengx jienv Singx Lingh tengx jienv dorh jienv mbuo, haih bun mbuo haih ei Singx Lingh orqc, mv zeiz ei mbuo nyei hnyouv aapv eix sie orqc hnangv naaiv nor. Mbuo juangc daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Yesu Giduc, dor-ziec Ziouv nyei en, dor-ziec Ziouv hnamv yie mbuo, dor-ziec Ziouv daaih njoux yie mbuo. Ziouv nyei mauv se weic oix bun lungh ndiev mienh duqv njoux. Mv baac lungh ndiev mienh maaih camv haic, ninh mbuo doix-dekc Ziouv, ninh mbuo maiv laengz zipv Ziouv. Mv baac yie mbuo zipv Ziouv, yie mbuo sienx Ziouv. Yie mbuo yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo dongh sienx Ziouv wuov deix mienh yiem naaiv lungh ndiev. Mv gunv yie mbuo benx haaix fingx mienh, mv gunv yie mbuo gorngv haaix nyungc waac, yiem naaiv lungh ndiev dongh sienx Ziouv wuov deix, Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih baav jienv yie mbuo, tov meih beu jienv yie mbuo, tov meih goux jienv yie mbuo, tov meih nyei qaqv tengx jienv yie mbuo yiem naaiv maiv wuonv nyei lungh ndiev, yiem naaiv aapv eix hnyouv sie nyei lungh ndiev, yiem naaiv mienh oix ei jienv ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei lungh ndiev. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih tengx yie, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan ninh hiuv duqv ninh ziangh hoc nangv haic aqv. Ninh hiuv duqv ninh ziangh hoc maiv ndaauv aqv. Hnangv naaic Saadaan ninh cingx daaih oix njiec qaqv nyei lorz qangx zoux ninh nyei gong, se ninh youh jienv mingh mingh daaih daaih, hnangv Ging-Sou gorngv nor, njunh jienv mingh mingh daaih daaih, lorz mau nyei mienh ngaatc nyanc. Haaix dauh benx mau nyei mienh, ninh ziouc nduov wuov dauh zoux dorngc, nduov wuov dauh mingh dorngc. Ziouv aac, tov meih ganh baav jienv yie mbuo yietc zungv yiem naaiv baamh gen sienx kaux meih wuov deix mienh. Mv gunv yie mbuo benx sieqv m'jangc hlo faix, tov Ziouv Tin-Hungh baav yie mbuo, tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih jorm hnyouv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem naaiv maiv wuonv nyei lungh ndiev, mv baac bun yie mbuo benx yietc dauh duqv wuov, yiem duqv wuonv nyei, caux kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh, maiv tuix bouc, maiv guangc Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv deix waac njaaux yie mbuo, dongh ih muonz yie mbuo haiz nyei, orn yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih souv duqv wuonv yiem Ziouv nyei nza'hmien, bun yie mbuo maiv ndorpc njiec, bun yie mbuo maiv mau njiec, maiv hlungh hluotv. Maiv gunv yie mbuo buangh haaix nyungc yaac baac, yie mbuo nyei maengc corc maaih Ziouv, bun yie mbuo nyei hnyouv corc haih kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo maiv tuix bouc. Mv gunv yie mbuo zuqc ngorc fai, mv gunv yie mbuo jomc kouv ga'naanh fai, mv gunv yie mbuo maaih baengc fai, mv gunv yie mbuo zuqc mienh nqemh, zuqc mienh daanh, zuqc mienh guangc fai, zuqc mienh leih nqoi fai, doh naanc benx hnangv haaix nor yaac baac, bun yie mbuo haih sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv yie mbuo benx Yesu mienh, bun yie mbuo haih kaux wuonv Ziouv, bangc Ziouv Tin-Hungh nduqc weic dorh yie mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi. Se gorngv Ziouv daaih siepv, bun yie mbuo benx yietc dauh duqv zipv mingh. Se gorngv Ziouv maiv gaengh daaih siepv, yie mbuo zuqc leih naaiv baamh gen ndaangc nor, tov bun yie mbuo benx yietc dauh dongh wuov maaih mbuox fiev jienv yiem ziangh maengc daan. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih, bun yie mbuo duqv haiz meih nyei waac, orn yie mbuo nyei hnyouv yiem ih muonz. Setv mueiz yie mbuo yaac jangx taux naaiv dauh dorc fai muoc naaic naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx ninh zorc. Maiv gunv ninh benx haaix nyungc baengc, ninh fiev daaih mangc maiv zien fai doqc maiv mengh, mv baac Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv ninh nyei mun, hiuv duqv ninh qiemx zuqc dongh ninh benx nyei baengc, dongh haaix nyungc baengc. Ziouv aac, tov meih sung buoz zorc ninh yiem norm ziangh hoc, bun ninh haih duqv zorc longx, bun ninh duqv zipv Ziouv nyei qaqv tengx ninh. Caux jienv dauh dauh mienh muoz-doic, maaih deix yie mbuo mv hiuv nyei, maaih deix ninh mbuo mv duqv gorngv cuotv nyei, dongh maaih baengc wuov deix, maaih kouv naanc wuov deix, tov Ziouv tengx ninh mbuo zorc longx zorqv nqoi, bun ninh mbuo mv zuqc kouv yiem naaiv baamh gen seix zaangc, zuqc baengc zingh fai kouv naanc hoic ninh mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh oc. Yie mbuo dor-ziec Ziouv bun yie mbuo duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Norm ziangh hoc yie mbuo dingh aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun dauh dauh dongh wuov muangx dienx taaih nyei mienh duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv, yaac duqv zipv orn hnyouv nyei waac tengx ninh mbuo. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo i buo dauh yiem naaiv dienx taaih juangc jienv gorngv waac, juangc jienv jiu tong caux mienh muoz, bun yie mbuo fih hnangv nyei haih zoux duqv ziangx Ziouv nyei gong, mv dungx bun maaih haaix nyungc daaih nqaeqv zuqc, bun yie mbuo haih souv wuonv yiem Ziouv nza'hmien mingh taux bun yie mbuo nyei gong ziangx Ziouv paaiv bun yie mbuo wuov. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, daux gaux yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng ih muonz duqv daaih porv mengh Ging-Sou yaac daux gaux weic mienh muoz yietc zungv, laengz zingh haic. Liuz nor, laaih ndau wuov, dieh nzunc mbuo jangx jienv daux gaux weic ndau wuov dauh Lai Muoz oc, ninh paaix zaux, ninh paaix ninh cin mborqc daaih camv nzunc aqv. Ndau wuov paaix daaih ndau wuov ndie-sai zorqv ndau wuov maaiz hieqv daaih dapv, daaih dapv, hieqv dorngc aqv, maaiz dorngc hieqv daaih, dorngc hieqv gauh hlo. Ninh qaqv mborqv gorx ninh cin mborqc mbaaix nzengc. Ninh aengx tiuv mingh, ninh zoux binv zingh zoux bun ninh mun gorx, zoux bun ninh kouv gorx, mv dauh Lai Muoz benx Amanda naaiv. Hnangv naaiv mbuo dieh nzunc mbuo jangx jienv daux gaux weic deix ninh oc. Naaiv yie ganh mv baac daux gaux weic ninh camv nyei lorqc. Se laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv yiem naaiv, ih muonz caux jienv mbuo yiem naaiv, bun hnyouv qaqv yie mbuo, yaac bun hnyouv qaqv fin-saeng, fin-saeng za'gengh maaih Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei waac daaih orn hnyouv mbuo yietc zungv. Se laengz zingh haic. Naaiv se laaih ih muonz mbuo nyei ziangh hoc nziex nzengc mbuo naaiv oc. Dieh norm leiz-baaix, leiz-baaix muonz mbuo aengx buangh doic, aengx duqv mbuoqc zingh ginx. Se ih muonz naaiv se mv zeiz zingh ginx, ih muonz naaiv se benx ndau wuov njaaux Ging-Sou, orn Ging-Sou, orn hnyouv. Dieh muonz naaiv mbuo muangx ndau wuov hnangv gorngv muangx zingh ginx dongh Tin-Hungh tiuv maengc nyei mienh. Tin-Hungh hnangv haaix nor buatc Tin-Hungh, Tin-Hungh hnangv haaix nor tiuv ninh mbuo nyei maengc, tiuv ninh mbuo hnangv doic, hnangv haaix nor tengx ninh mbuo oc. Mienh muoz yietc zungv oc, mbuo tengx jienv aengx nzuonx daaih buangh doic yiem leiz-baaix muonz wuov. Hnangv nor se laaih, Tin-Hungh ceix fuqv oc, baengh orn nyei, bye bye oc, laaih. Baengh orn oc, baengh orn mienh muoz oc, bye bye. Baengh orn nyei, ceng aqv, baengh orn nyei oc. Fih hnangv, baengh orn, Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh yietc zuangx siouv Ging-Sou nyei mienh, duqv Tin-Hungh paaiv bun lorz nyei gong, weic Ziouv nyei hnamv caux en cingx daaih maaih hnyouv hnamv taux mbuo yietc zuangx Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev. Weic kuh fienx fin-saeng sieqv gan nyei ziangh hoc, weic oix bun kuh fienx mingh gormx lungh ndiev, yaac zuqc diev jienv nyei kouv naanc caux jienv youh nzauh. Mv baac zoux weic Ziouv meih mbuo gengh buangh hnyouv. Jiez gorn yiem wuov tin-deic douh siou jienv taux sen mueiz mbuoqc buonc, Ziouv laauc yaangh bun mbuo hiuv duqv taux sen mueiz ziouc nzuonx nyei hnoi. Weic naaiv mbuo oix zuqc sienx longx ging-nyouc zuov jienv Ziouv Yesu, weic mbuo yiem naaiv norm baamh gen caux yietc zungv nyungc-nyungc ga'naaiv oix zuqc jiex nzengc. Zanc mbuo dorh jienv naaiv buonv Ziouv nyei waac, se Tin-Hungh bun Singx Lingh mienh fiev daaih, weic dorh mbuo zoux horpc Ziouv yaac ziux mbuo yangh nyei jauv. Ging-Sou bun mbuo hiuv Ziouv ninh gengh hnamv mbuo. Yie hiuv duqv meih mbuo zoux nyei weic oix mienh hiuv Ziouv Yesu, oix hiuv mienh nzuonx daaih sienx Ziouv, bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie mbuo tov hlang jiex nyei Ziouv ceix fuqv bun siou sou nyei mienh, maiv jaax zoux Tin-Hungh nyei gong, yaac maaih hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh jienv mingh taux daauh.